Inah i hunte a ban inah zomto ni inah, hih gensa mah bangin Topa nong thukimpih inah Thawnpite, Kimvungte, Nang Thawn Kim le Niang Kimvungte pumkhat suah nadingah Topa inah thupha hong pia in, hun siamte ahi zong inah lauhuaina tuamtuamte tampi om phial hi mah le zong, tuate sungah i Topa inah hong kem inah eiteng hun hoih hun pha hong pia inah tuate sungah a lungdam khawm thei dingin Topa in hong kaikhawm tua ahih manin i biak Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. I hun paizia ding tawmkhat genna hong nei nuam ing. Deng ciang inah Topa kammal simna kong nei ding a, tua khit tak ciang inah Sia Thang Ta inah aman i hun khempeuh apna hong neihsak ding hi. Tua khit tak ciang inah i vekpi inah dingto in Pasian in a minthang hen, na lianpi bawl hi ci inah Pasian na bawlsa a lamdang, nupa a suahsakna, pumkhat a suahsakna, ama sepsa na lamdangte hang inah i Topa tungah lungdamna inah la sa khawm ding hang a, tua sung inah siapa tuni inah kitenna pumkhat suahsakna neihsak ding ahi Reverend Dal Khan Lian siapa ahi zong inah, mote ahi zong inah amau nungzui teng inah biakinn sung lutna hong nei ding uh hi. Tua bang dan zia inah i hunte a zang khawm to hi ding hi hang ci inah kigen masa nuam hang. Topa kammal simna hong nei nuam ing. Jeremiah a lian 29 a neu 6. Zipi unla tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla pungzaw un. I simkhiat Topa kammal, tuni inah pumkhat suahna nei ding, kitenna nei ding ahi Thawnpi ahi zongin Kimvungte a ding inah Topa inah a kammal ah, a kamciam ah amah bangin, kiam kei unla pungzaw un a cih a kamciam amah bangin ah amaute sungah thupha tampi a ngahna uh i biak Pasian hong hisak ta hen. Sia Thang Ta inah hun ap thungetna neihsak ding hi. Khai le i hun khempeuh Topa tungah apna nei khawm ni. Kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni leitungah Topa na kamciam le Topa nong vaikhak om mah bangin ah, note khang unla pung un na cih mah bangin, tuni inah Topa na tapa Thawnpi le Kimvungte ki-it kingaisak inah, nangma mai le mite mai-ah Topa pumkhat suah kitenna mopawite nei thei ta ding ka hih manun ah, nangma Kha Siangtho ompihnate ngahsak inla, tuni a kizang ding hun khempeuh ah nangma ompihna makaihna nuai-ah Topa, nangma nong tonpih a, nong ompihna teng kilangsak ngiat ta in. Siampi vai neihsak ding ahi zongin ah Topa, pulpit tung luah ding na tate ahi zongin ah, hong pai lai ding mi khempeuh ahi zongin ah Topa, a vai khempeuh ah tavuan a la na tate thupha hong piaksak ngiat ta in. Kote hun khempeuh ah nangma nong makaih in ci-in, na hehpihnate ngenin Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Hun ap thungetna neihsak siapa tungah lungdam mahmah hang. I vekpi inah dingto inah Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi ci inah Topa min phatna nei khawm inah, tua sung inah siapa ahi zong inah mote inah amau munlakna hong nei ding uh hi. Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi. Leitungah it manin a Ta hong pia hi. Mawhna sel nadingin, sel nadingin a hinna pai-a, mi khempeuh lut nading, peuh lut nading hinna kong hon ta. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin amah kiang va zuan un. A bawlsa na lianpi hangin phat ciat un. A si in hong lei zo tatna kicing khin, zo tatna kicing khin. A umte a dingin, a ding Pasian in ciam khin. Ciam mimawh pen nangawnin Jesu a up leh, pen nangawnin Jesu a up leh, a mawhna mai ding hi a up khit phet teh. Ding hi a up khit phet teh. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsakna lianpi hangin phat ciat un. Na lianpi hong bawlsak in, pi hong bawlsak in ei hong hilh a, Tapa Jesu hangin i lungdam lua ta. Jesu hangin i lungdam lua. A mai i muh ciangin, i muh ciang nuam zaw lai ding hi. Sang zaw, siang zaw, lian zaw, lungdam zaw ding hi. Zaw, lungdam zaw ding hi. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsakna lianpi hangin phat ciat un. Kitenna pumkhat suahna hong neihsakin hong makaih ding Siapa tungah i hun teng apna a nei hi ni. Khai le hun manpha hong pia in ah, hun kilawm hong ngahsak i Topa in minthanna khempeuh ngah ta hen. Tuni mopawi hong makaih ding kei Reverend Dar Khan Lian, Zomi Christian Assembly pawlpi Church Pastor in ah hong makaih ding ka hi a, i hunte a sau loh nadingin ah, hehpihtak mipite na dinsak lai unla, monu inn sungah hong lut ding a, hong kha dingte in ah biakinnpi sung hong lutpih in ah, hong lut sung, hong pai sungin ah mipite in ah monu i muakna in ah ding lai ding hang a, mopa na sanna hong neih khit tak ciangin ah ken ka sep dingte tuni in ah hong zom ding suak ding hing. Hehpihtakin ah monu hong kha dingte in ah biakinnpi sungah nong lutpih nadingun ah zahtakna lianpi tawh hong sam in ah hong cial ing. Hih monu kua in ah hong piakhia ding na hi uh hiam? Tang Nang Thawn Kim aw, keimah a pa in ka tanu Lian Kim Vung pen Pasian mai le mipi mai kong piakhia hi. Mopa na sanna hong nei ding hi. Tuni a zipipa in ah a zi ding sanna hong nei hen la maw taw. Hi in ah maihonna hong neihsak ding a, kei a ding mah hi hong cih leh sign hong lak hen la, tua khit tak ciangin ah pumkhat suahna Khristian ngeina tawh a zomto ding suak ding hi hang. Ama a ding ahih a leh sign hong lak hen la, tua leh i hunte kipan thei ding hi hang. Mopa in ah ama a ding ahih leh napna khat hong nei hen aw. Khut beng ziazia ni ei guai. Pulpit tung kahto hen la, mipite in tua sung khutbetna pia khawm ziahziah ni. Tuni in ah amah ading lopi khat Pa Piang in na ap mawk leh kibuai mahmah ding ahi ciang maw taw. Hi in ah tuni in ah monu hong om thei ta ahih man nakpi tak lungdam hang. Khaih leh mipite na tutsak bo leh nakpi tak lungdam. Tuni in ah numei lam pan pasal lam pan ahi zongin ah lungdampih mahmahna pawlpi min tawh ahi zongin, siate in ah congratulations ci in ah, lungdampihna hong paih nuam ung. Tuni in ah hih lai mun ah Pa Piangte nupa ahi zongin, Sia David ahi zongin ah, Sia David Sian Lian ahi zong maw taw, numei lam pan ahi zongin ah, pasal lam panin ah hong kihel thei mimal khat kimte tungah, Sia Do Tuangte a kipan Sia Khaite te, inntek a la mimal khat kimte tungah maw taw, tuni in ah hih bang hun manpha i ngah theih nadingin ah leitungah piang khempeuh, a suak khempeuh in ah pasal neihtan, zi neihtan hong dampih lo zong om in ah maw. Tuate sungah tuni lungdam takin ah hih bangin ah hun manpha zangkhawm thei ding i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In ah congratulations ci in ah numei lamte pasal lamte tungah lungdampihna hong pulak masa nuam ing. Khaih leh tu tungah Khristian ngeina tawh pumkhat hong suak ding Tang Nang Thawn Kim le Lia Niang Kim Vung, Zomi Christian Assembly pawlpi a dingin zong Tang Nang Thawn Kim pen khangno makaite lakah khat hi in ah, Lia Niang Kim Vung pen inn tungah Hope Learning Center, HLC sangah sangsiamah teacher hong sepsak hi in ah, amau tegel hong ki-it thei, hong kingai thei in ah, tuni in ah Pasian i biakinnpi sungah ka kiciam hi ci in ah Pasian mai le tecite mai, mi siangthote mai-ah pumkhat suahna la ngam zah dong dingin ah, khentatna hong neih man un ah nakpi tak angtang hang. 2025 a dingin ah tua Tang Nang Thawn Kim le Lia Niang Kim Vung pen nupa kop sawmna hi in ah, nupa kop khat pan a sawmna tan hong tungsak i Topa tungah lungdamna i lah nadingin i vekpi in khut bengin i Topa pahtawi khawm ni ei guai. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam in ah angtang hi hang. Tuni in ah zong Topa in ah Eden huan sungah a patsa nupa innkuan eite laizangah khat hong behlap kik ding hi ta ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hang ci hong pulak nuam ing. Khaih leh ken ah kitensakna kong nei ding a, tua khit tak ciangin ah, den tak ciangin ah letmat thuh sungin ah Siamah Kim Vung i sangnaupangte inn tungah sangnaupang tengin ah lungdampihna thupha paihna phatna la hong saksak ding uh a, tua sungin ah ko letmat thuhna ni in ah, tua khit tak ciangin ah, Sia Khaite in ah, hanthotna ahi zong Pasian kammal pulakna hong nei ding. Tuni chairman sem ding Sia David hi in ah, kei hun man tak ciangin ah, hun hong i neih lai khempeuhte tua bangin ah i hun a paito ding hi hang cih a kei pulak masa hi hang. Khaih leh ka sep dingte hong sem ding hing. Khristian ngeina tawh pumkhat i suah ding tak ciangin ah, inn lamah ahi zongin ah u le nau, beh le pungte i Zo ngeina tawh a thukimpihna, pite pute, nute pate, beh le pungte thukimpihna, zuthawl piakna, mo kilakna, mo kikhaknate i man khit tak ciangin ah, tuni in ah ken hiah biakinn sungah, kam kiciamtuahna, Khristian ngeina tawh pumkhat suahna hong neisak ding ka hi a, hehpih takin ah dotna hong dong ding ka hih manin ah, pasal le numei in ah hong dawn nading un ah zahtakna lianpi tawh hong cial ing. Pasal hong dong masa ning ei leh. Tang Nang Thawn Kim aw, Lia Niang Kim Vung, Niang Kim Vung pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ah ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Hi mah hi, ci ahih manin ah tuni hong paikhawm mipite in ah pasal i kiciam, hong dawnna thukimpih in ah khutbetna tawh lungdampih ni. Nakpi tak lungdam. Numei tung panin ah tuni a hih pumkhat suahna pen ama thukimna mah ahi hiam ci-in ah tua ama kam panin ah thukimna za nuam ih manin ah dotna hong dong ding hi. Lia Niang Kim Vung aw, Tang Nang Thawn Kim pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? He, hi mah hi, ci ahih manin ah numei i khentatna hong dawnna lungdampi in ah khutbetna tawh kipsak khawm ni. Nakpi tak lungdam, pasal ahi zong numei in ah thukim ing ci in ah amau kam tawh thukimna hong piak khit tak ciangin ah kam kiciamtuahna la ding ahih manin ah hehpih takin ah na taklam khut uh maw hong kiletsak un la, na mitmah hong kietsak in, hong kisahsak in ah mate, khat le khat i Topa mai-ah, mi siangthote mai-ah, hih lai munah omte cite mai-ah, nu le pa le pi le pute mai-ah, Pasian pulpit siangtho tungah a kiciam ahih manin ah lungsim takpi tawh khat le khat ki-en in lungsim takpi tawh nong kiciamsak nadingun ah zahtakna lianpi tawh hong cial ing. Keimah Tang Nang Thawn Kim in nang Lian Niang Kim Vung pen ka zi takpi dingin kong tempih hi. Tuni a kipan mailamah siat ni nop ni-ah, zawn ni hauh ni-ah, nat ni dam ni-ah nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sihna in hong kem mateng Pasian deihna bangin na pasal dingin ka kiciam hi. Pasal i kiciamna kipsak in ah lungdampi in ah khut beng khawm ni. Nakpi tak lungdam, numei tampi tak a om hangin ah na pasal dingin ka kiciam hi cih pen khang khat a dingin ah Pasian vaihawmna sungah pasal in ah a kiciamna ahih manin hih kiciamnate a lenkip suak zo dingin ah Topa Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Numei tung panin ah kiciamna la leuleu ni. Keimah Lian Niang Kim Vung in nang Tang Nang Thawn Kim pen ka pasal takpi dingin kong tenpih hi. Tuni a kipan mailamah siat ni nop ni-ah, zawn ni hauh ni-ah, nat ni dam ni-ah nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sihna in hong khen mateng Pasian deihna bangin na zi dingin ka kiciam hi. Numei kiciamna lungdampi in ah khut beng khawm ni guai. Nakpi tak lungdam, Topa Pasian in ah ama mai le a tecite mai, a mi siangthote mai a kiciamnate, a kiciamnate uh tekkun guaikun dongin ah len suak zo in, kiptakin a len kip suak zo dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Malakhi a lian 2 a neu 15 sungah Pasian in na zite uh tawh pum khat, lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih bangin a hong bawlna pen bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theih nading ahi hi. Tua ahih manin na khangno lai un na tenpih na zi uh tawh na thuciamna uh na palsat khak loh nadingun kidawm un hong ci ahih manin, Pasian kammal a lenkip zo ding le a kiciamna tuak uh tekkun guaikun dongin a lenkip zo, a nawksuak zo dingin ah a nih un ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le tu-in ah a kam kiciamtuahnate uh a kipdenna, limlahna hi ding a, zungbulh kibulhsakna hi ding hi. Hih zungbulh in a etnop, hong telsak nop ahih leh agape itna, Pasian hong itna i cih pen mong nei lo ci-in ah, a Zomite in ah i kammal kicing mahmah in mong nei lo. Zungbulh pen a bem ahih mah bangin a mong om lo hi. Pasian in eite hong itna hang om lo, ama lam pan hong it in ah a nuntakna hong piak mah bangin, tunin i kiciampih i zi ding, i pasal ding tungah i kiciam khit nungsangin a hang dangdangte om nawn lo, na tua cih leh na tua cih kei leh cihte om lo in ah, Jesu itna mah bangin a hang om loin, mong nei lo in ah ken nang hong it ing cih lahna zong hi ding hi. A nihna ah, nang pen kei a taktak khita hi teh ci-in ah, neihna lahna zungbulh kibulhsakna hi ding a, a kamciam khempeuh tawh a kipden nadingin ah zungbulh kibulhsakna hong nei ding a, tangthawnpi in ah hong pan masa ding hi, pasal in ah. Tuni a kipanin ah a zi pen nau ci-in ah thawnpi in ah sam hiathiat ahih kei leh mawte, no takin ah a sap ding, a kipat nading zong hi pah ahih manin ah tua nau kong cisak ding a ka nungzui inla mawte, tua khit tak ciangin ah zungbulh bulhsakna nei ding hi teh. Nau aw, nang tungah kong kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna in hih zungbulh nang kong. Mipite na khut beng khawm ziahziah ni ei guai, lungdampihna. Nang pen kei a taktak hi ta, kuamah tawh kisai kha nawn lo hi teh ci-in ah mawte, pasal in a kamciamnate mitmuh theih dingin ah zungbulh bulhsakna neih khit tak ciangin ah numei lam panin ah zong a pasal ding, a u ding tungah a kiciamna kamciamte a kipdenna limlahna in zungbulh bulhsakna hong nei ding hi. U aw, ken zong nang tungah kong kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna in hih zungbulh nang kong bulhsak hi. Mipite na khut bengin ah lungdampihna neihna, ka u taktak hi ta teh, tangval tampi tak om hangin ah, pasal tampi tak om hangin ah, tuni a kipan nang pen kei a hi ta teh ci-in ah pumkhat suahna, tuni-in hong thukimpihnate uh lungsim kha pumpi pumkhat suakin Pasian mi taktak ahi tate i neih theih nading ci-in ah Pasian kammal hong genin, tua ahih manin ah na khangno lai na tenpih na zi, na khangno lai na tenpih na pasal tawh na thuciamna, na kamciamnate uh na kipelhsak loh nadingun kidawm un hong ci Pasian kammal om mah bangin ah Topa Pasian in ah tu le tate hong piaksakin neihsa lamsa phungcingin ah nupa hoih nupa nuam, innkuan manpha, Pasian minthanna kilatkhiatna, nupa thak innkuan thakte suak dingin ah a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Khai le tu-in ah thupha piakna nei ding hang a maw? Thupha piakna nei ni in ah, hehpih takin ah hong khukdinsak unla, tuni a hong pai thei Pasian nasemte a kipan pasal lam pan nu le pa, pi le pu thupha pia thei ding, khut ngah thei ding mate hong paito unla maw? Tua khit tak ciangin ah numei lam panin ah zong tuni-in ei tengin hih lai munah i paikhopna pen Pasian kiang panin ah amau nupa innkuante a dingin ah khang kizom thupha hong luan ding pen i lunggulh penpen, i deih penpen hi in, note pung unla khang un, leitung luah un hong ci i Topa kammal a tangtun nadingin ah thupha piakna thungetsakna nei ding hang a, mipite in zong na khut uh hong zalin ah thungetna nei ding hi hang. Hehpih takin ah Pa Piangte nupa ahi zongin ah, Sia Dangtate, Sia Mah Cingnu, Sia Do Tuang, Sia Khaite te ahi zongin ah, Nu Dimte, Ni Nuamte a kipan maw thupha pia thei ding, ka lawmnu zong, Nu Zozo nu zong, Sia David Sian Lian ahi zong maw taw, numei lam panin ah pi le pute hong kahto unla thupha piakna nei khawm ding hi hang. Pi le pute in ah a lemdan in mate, a na siate na zon ah na khut uh hong ngiat un. Bang hiam cih leh tuni in ah amaute a dingin ah a kimu thei lo tunglam panin ah khanggui kizom thupha om theih nadingin ah pi le pute, nu le pate tung pan ah hong luang thupha pen thupi mahmah ahih manin ah tua khut ngaksak unla maw taw thupha piakna nei khawm ding. Mipite nong na khut uh hong zal phei unla guai, i vekpi in ah thupha piakna nei khawm ni leh. Halleluiah, Topa Pasian lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Pa Pasian, kote a dingin ah na geelna nite nong tangtungsak a, tuni in ah Tang Nang Thawn Kim le Lian Niang Kim Vungte a nu tuak a pa tuak uh sung pan a suah uh a kipanin ah Topa Pasian, amah nungcin nungkepsak a, cidamna ludamna, o Topa, accident theihnate a kipan sihna natnate lakah hong kepbitsak in ah, pasal nei thei ding, zi nei thei ding tan in ah Topa na tate thupha nong piaksak manin lungdam ung, nuam ung Topa hi. Na tate thupha hong piaksak in, hong hehpihsak ta in. Leitungah khang khat ka dam sung un ah nangma nong piak, na Tapa Jesu tawh nong piak khop cidamna, ludamna, khansauna, nopsakna, cihtheihna thupha hong piaksak ta in. Hih na lam innkuan nangman thu hong nei inla, suan le khak, tu le ta tampi hong piaksak in. Neih le lam hong phungcingsak inla, cimawh meigong tagah daipamte a dingin ah hih nupa thak, hih innkuan thakte thupha hisak ta in. Beh le phung, u le naute le teek le pi, sung le pute adingin amaute thupha hisak ta in. Rebekah a nu a pate in a sangmu le naute a khakkhiat tak ciangin ah, a tultul a thenthente nu hi ta in a cih mah bangin, tuni-in Tang Nang Thawn Kim le Lia, o Niang Kim Vung, a tultul a thenthen mite i belh le cimawh meigong tagah daipamte a dingin thupha hisak ta in. Topa Pasian, tuni amaute gel lungdampih in, naseppihte, lawm le gualte, khuapih tuipih, u le nau, beh le phungte, pawlpi mite hong paikhawm na ta mimal khat kim, pi le pu, nu le pate le nangma nasem sia siamahte in ah ka khutte uh zalin ah Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Innkuan nuam, nupa nuam, na minthanna kilatkhiatna innkuan thak, nupa thakte hisak ta in. A kamciamte uh tekkun guaikun dongin ah lenkip zo in ah, Topa Pasian, na minthanna, na vangliatna kilatkhiatna, note pung unla khang un, leitung luah un nong cih na kammal a tangtunna innkuan bangkuate hisak ta in. Jesu min tawh thupha pia in, hih nupa thakte, hih innkuan thakte thu hong ngetsak ung, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Nakpi tak lungdam ei. Na paisuk nai kei unla, hih tengah a pangah na om unla, mate, ken amau hong ding henla pulakna hong nei ding hing, mate. Hi na, hih lai munah Zomite pen taihuai om zihziah in ah, pi le pu ni le gang ci in ah tampi tak om. Tuate khempeuh Topan thupha dingah hong piak ahih mah bangin, mate, tuni a hih lai munah hong pai hong kial mial khat kimte zong i piak thuphate pen Topan ama min tawh thu i ngetsak ahih man kipsak takpi ding hi ci in ah um in ah, tuni in ah tua thuphate Topa Pasian in ah ei mahmah i mit, ei mahmah i khut tawh hong lawngsak in ah, hih nupa thak innkuan thakte sungah hong musak ta hen. Na taklam khut uh hong kilen unla, ken pulakna nei ning maw. Keimah Reverend Dal Khan Lian in June kha ni 26, 2025 ni, Zomi Christian Assembly biakinnpi sungah Tang Nang Thawn Kim le Lian Niang Kim Vung Pasian mai le tecite mai-ah, a mi siangthote mai-ah, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh pumkhat kong suaksak hi. Pasian in a gawmsate kuamah in ah khen nawn kei ta hen. Mipite na lungdam, mipi na khut beng khawm ziahziah ni. Hehpih takin a thawnpi in ah a nau tua i nau lak in ah khatvei hong ang pom hen la maw taw. Tuni hong lungdampih khempeuhte mai-ah, lungdamna, hong lungdam mahmah hong ci a lahna, ki-it mahmah ding hi hong ci a hong kamciamna mate. Ina, itna hong kilak uh hen la, thawnpi in pan hen o le. Mipite khut beng ziahziah ni ei guai. Tuni a kipan ama a taktak hi ta hi. Nakpi tak lungdam hiang. Siamah Kim Vung, Teacher Kim Vung in zong a u tungah itna hong lak hen la. Tuni a kipan ka u hi teh ka lungsim, ka pumpi, ka kha nang ahi ta hi ci a lahna in ah hong kawi hen la. Ama ut bang a nam ahi zongin ah maw taw. Hong kawi hen o, khut beng ziahziah ni ei guai. Tua ban teng bel amau vaipuak ci ni ei maw taw. Nute pate, sia siamahte tungah nakpi tak lungdam. I piak thuphate hangin ah Topan a hoihna musak ngiat ta hen. Lungdam luang i leh. Ina, letmat piakna le letmat thuhna maw, a vekpi in ah hong kigawm suak ding a, tua sung in ah inn tunga sangnaupangte mate, hehpih takin ah hong pai in ah lungdampihna, nupa thak innkuan thakte thupha paihna la maw, naupangte nei ziahziah ding uh hi. Khut beng ziahziah khawm ni ei guai, sangnaupangte muak khawm ni ei. everyone. Good afternoon. I would love to say a short speech for my teacher, Kim Vung. She's my teacher. I want to thank her for teaching us all these years. She is an amazing teacher. She's caring, she's lovely. She teaches everything she knows. Thank you so much for teaching us and showing your love and caring everything. Without you, we wouldn't make it. And we would love to sing the song Blessing to show you that you're blessed. Naupangte na sia lua ei, khutbetna pia khawm ni. Guai. Nungak tangval thei mahmah uh ci ei leh, na sianute nupa un thupha ngah mahmah in ci ei, na piak thuphate uh Topa min tawh kip ngiat ta hen. Certificate piakna hi ding a maw, tua khit tak ciang Sia David, ken hun a suak ding hi. Na tuta vo le. So taktakin ah na tuta un la, naupangte in ah thupha pai in ah lungdampihna la sa in ah, na tu na tate tung uah, na tusawn dung uah khang 1000 dungin ah thupha ngah un cihna lasakna a om mah bangin ah nupa thakte adingin Topa'n thupha hong hisak ngiat hen aw. Thawn, tun na lung a nuam zaw deuh ta hia law? Nang a, amah a ngaklah zaw sawt lo mahmah in maw. A nuih zaw sawt lo ta. Ina, tuni Topa in ah hong tangtungsak in ah nupa suah theihna, pumkhat suah theihna nuamtakin hun hong zangsak theih manin ah Topa'n minthanna ngah ta hen. Khatvei lungdampihna in khut bet ziahziah lai dih ni guai. Thawnpi ahi zongin ah, Kimvung ahi zongin ah, nupa hoih innkuan nuamte Topa'n hong hisak ngiat ta hen. Tu in ah Topa kammal lamah pai masa nuam i hih manin tua ma deuh in ah Sia Sim Mangte dengin hong tung mu lian ing in maw tawh. A mai lamah hong pai un la, hehpihna tawh Sia Masa Nuamte tawh. A ut lo na hih uh leh zong hong pai tantan un la. Ya, siapipate tawh maw. Amau hong tonkhawm ngeingai kha in ci in ah. Ya, a mai gual ah, a nihna ah, gual nihna zong maw. In tutna tampi awng ei. Mun na la laksak pak vo le. Lungdam hi hang. Tu in ah i hunte a ban in ah zom to ni in ah, Sia Khaite tung panin ah Topa kammal tawh thapiakna ahi zong, lungdampihna ahi zong, hanthotna ahi zongin maw, a om bangbang ama tung panin ah lawptakin ah a muak a ngai hi ding hi hang. Khutbetna tawh muak khawm ni guai. Khai le, tuni hun nuam hong pia i Topa'n minthanna tang hen. In Thawnpi le Kimvungte a nuam mahmah, a etlawm mahmah innkuan a lam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Mi in ah no nupa hong et ciangin zi nei huai mah ei, pasal nei huai mah ei a ci dingin hong hehpih hen. Innkuan hoih lo khat pana khangkhia ngei ka hih manin ah innkuan a thupitna tuni sun hong gen nuam ing tawmcik khat. I mopawi ni pen nasem kihi lo napi in kigim khinkhian thei ahih manin ah hun sawt veng gen het kei, hun sawt veng zang het kei ning in ah. Pasian in ah Late nambat 127 tang 1na ah Pasian in inn lam kei leh tua a lamte lam a mawkna ci. Pilna tawh innkuan a lam dia Topa'n hong sawl masa het loin pilna tawh a lamte zong a hai zaw gual lel thei hi. Nupa kal ah maw. Sum le pai tawh a lamte zong a sum zong zo lo penpen gual lel thei hi nupa kal ah. A masa penpen in tunin Pasian tawh innkuan a lam ngiat nupa Topa'n hong sak ngiat ta hen. Halleluiah. Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah note ka teci ding hi a cihna sungah Jesu Khrist teci nupa ahi ngiat ding Topa'n Thawnpi le Kimvungte thupha hong pia ngiat ta hen. Nute a dingin ah teci hoih mahmah, pate a dingin ah teci hoih mahmahte ahi dingin Topa'n hong hehpih in thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho mun khat sim ni. Thuhilhkikna a lian 22 a neu 8. Na inn sung pan un, na inn tung pan un mi kia in, mi sihna hanga mawhna na inn sung uhah na tunsak khak loh nadingun inn thak na lam uh ciangin na innkhum zangah tangban na khung ding uh hi. Pasian in ah ahi lellel ding a nupa hong koih lo hi. Egypt ah Topa Pasian ah inn lam ding Israel mite phal lo hi. Lamkal ah zong Pasian lamsak lo hi. Ahi hangin Kanaan a tun ding uh ciang inn lam zia ding Topa'n na hilh in ah, a new family, a new house, inn thak na lam ding uh a, Tua na inn tung pan vua mi khawng a kiat loh nading na tangban na khung ding uh hi ci. Halleluiah. Innkuan tangban na neih kei leh na innkuan sung kisia ding hi. Pasal lengna ding telkul a, zi lengna ding telkul hi. Innkuan khenkhat in ah tangban nei tum lo in ah kilamto milmul in, Pom Khua Thang, Sia Thang in ah la a phuahna ah, khelh vangin maw, sen momno sanggah a tam. I gamah tagah a tam mahmahna, nu pham lo, zua pham lo, tun pham lo pi a tagah i tam mahmahna pen innkuan sungah tangban hoihtak nei lo. Innkhum khawng pana mi, na innkhum khawng pana mi a kiat loh nadingin, na inn sung vuah sisan a luat loh nadingin, a new family, a new house, inn thak na lam uh ciangin ci, tunin zong leitungah piang ngei lo. Thawnpi le Kimvungte na, nupa thak, innkuan thak, a kibang het lo lungsim nih kingawm khawm ding na hih manun, i siapa, Siapa Pu in bel i kitot ciangin ka upmawhna bang kei takcei kici lo ding hi hang a, a kibang lo nih kiteng ih manin ka upmawhna bang cei kici ding hi hang ci. Sia Do Khup in ah i zite khawng han ziahziah leh heh se lo dingin na siai maw ziahziah bek a ci lel ding ci maw. A kibang het lo. Dalkhai le Haicin, i nuipa zong kibang lo, i melisa zong kibang khol lo, i tunzak zong kikim lo, i meh duhdan zong kibang lo mai ding, i an duhdan zong kibang lo mai ding, i puansilh nopdan zong kibang lo mai ding a, pasal in ama deih suakta takin silh hen la, zi in zong ama deih suakta takin silh ta hen. I kikal nangawn ah a buai tampi tak om thei hi. Tua ahih manin ah a kibang het lo nupa a kiteng pumkhat hi ding ih manin ah khat ci mawk ahih manin ah tuni in ah bang le bang le innkuan sungah tangban hoih taka i hun kul ding hi. Luka lian 8 a neu 38na sungah dawivei mipa i Topa Jesu in a damsak khit ciangin a lawp lua mahmah in, Topa, na gospel pai nang zuisak ve a cih leh, i Topa Jesu in lungdam ei, hong zui in ci het loin, ciah inla na innkuante kiangah nang tungah thupiang teci va pang in ci-in ah na inn ah ciah in ci. Hih pen Pastor Siva Lalzuata, Mizote, tua in ah na inn ah ciah in ci laibu a simkha i om tam? Tua laibu gelhna sungah i siapa Silen Bawi in ah ei kam tawh hong na letsak in ah, tutung hong pua ding ka cih leh mangngilh citciat in, hong pua leng hoih peuhmah. Malaysia ten tua na sim le cin uh bel innkuan tampi tak nuam tuam dingin lamen ing. Tua zong nuam lo cihna bel kei in ah, na inn ah ciah in ci maw. Gospel pai in zong ci lo. Na inn ah ciah inla nang a dinga Topa in hong sepsak thute va gen in ci. Albert Barclays a kici America politician khat, nainganzi tama khat, amah pen numei hi in ah, tua lai-a phone om lo in, miohpai lamah, America miohpai lamah, teahaw a mesuai-a a va paina pan a lai a pasal khak in, lawm aw, miohpai lam teng zo ta ing in ah, tua ni tua khang ciah ning a cih leh, a pasal in lai thuk kik leuleu in, ka zi aw, i minam it taktak, i gam i lei, America gam khual taktak na hih leh, manlang tak hong ciah inla, na mi bai-a nan huan buk pan kipan in ci e. Tuni in ah innkuan a hoih loh manin, India ngam bup ah Mizo state pen, Mizoram state pen Christian a tamna pen hi napi in, corruption, nekguk a tamna pen state ci-a kiciamteh hi. Research a kibawl ciangin a pastor te in ah a kankan uh ciang bang hang hih zahtak a Mizo gam ah corruption, nekgukna, sum nekgukna tam hiam ci a kikan ciangin innkuan hoih lo pan a kici lian hi. Tua hi teh tun i gam ah zong makaite thu i man loh khawng zong innkuan hoih lo vive pan a a kipang khiakhia ahih manin ah, innkuan hoih mahmah i lam nak leh i Topa lungdam ding a leitung etlawm ding hi. Amen. Tua ahih manin ah innkuan lamna sungah i na ciah kul a, leitung bup evangelist te kipawlna ah a thukimna uh tampi tak lak khat pen bang hiam cih leh, evangelist khat pen inn tawh kigamla kha thum kan zin lo ding cih thu hi. Bang hiam cih leh, pawlkhatte zin, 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 zin suak in, zin mual suak in, zi le ta zong en nawn lo in, a zinna khawng zi dang nei khawng zong om in, ta dang nei khawng zong om ciangin, hih pen hoih lo hi cih leitung bup evangelist te kipawlna sungah evangelist khat pen kha thum val khualzin lo ding cih pen amau ciapteh khat hi. Inn ciah zel ding cihna hi mawk hi. I lungsim pen inn ciahsak zel ding, i taksa zong inn ciahsak zel ding. Tua ding Topa in nupa thakte zong i nasep kin mahmah taleng zong inn ciah in ah nupa mah in ah hun a zangkhawm thei zel ding Topa in hong hehpih thupha hong pia hen. Na inn tung pan vua mi khawng kia in na inn sungah samsiatna hong tun loh nangin na inn tung khum vuah hoih taka tangban, naupang khua a kiat loh nangin tangban mate khung un ci ahih ciangin ah, tun bang tangban khun huai mahmah hiam cih leh, khatna ah hun paisa limlim tawh kisiatsan loh ding tangban khun huai hi. Nupa tampi tak a nungak a tangval lai a, a zawl luite nangawn tawh kisiatsan to lai ahih manin ah nupa cidam lo hi. Thawnpi in ah zawl lui a nei tam bel thei keng in, Kimvung in zong i neih khak leh zong tuni a kipan a hun beisate beisak ni in, a thak in ah a kisiatsan to ding Topa'n thupha pia hen. I nungak tangval lai khawng a, hong phuanlot zo lo a, a hun beisa vive tawh hong siatsan den. Tuma kum 5 kum 6 lai khawng a, kum 10 lai khawng a i nuntakna tawh hong siatsan den pasal le zi peuhmah bel innkuan sung nuam ngei lo ding ahih manin ah, a thak a kisiatsan toto a, tua a hun beisa limlim tawh kisiatsan na tangban a khung ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Nihna ah thungetna tangban ci-in ah Sawltak Paul in ah na la lim gen peuhmah in, nupa khawng Topa tawh hun khawng la nuam a, zan khawng biakinn khawng ngiak nuam a, hun khawng special tak a Topa tawh la nuam na hih uh leh na pasal uh tai pen tangtang ding, kuppih tangtang ding cih pen Korin sungah na gen mahmah hi. Bang hiam cih leh Korin pawlpite pen nupa kal buai tam mahmah uh hi. Kikhamisak in, kithungen zosak in, pasalte khawng dong se lo, zi khawng dong se lo a, lawm le gual teng thungen phoih khawng tawh zan li zan nga thu a va nget khop uh ciang, a ciah ciang innkuan sungah piahtana tam peuhmah hi. Tuate a dingin ah Sawltak Paul in ah Korin sungah bang ci hiam cih leh, na pasal na zi kum tangtang inla, Topa tawh hun la khop ding ahih leh zong maw, tua munah hoih taka nupa tangban, thunget tangban i khun ding. Tuni in ah ni thum khawng gentehna bang Thawnpi in ah khangnote tawh hun la khawm nuam ahih leh zong, Kimvung in ah a sang naupangte tawh hun la khawm nuam ahih leh zong, zan khat zan nih bang le bang le tua bang thusuak na ing hong telsiam in ci a, tua hoih tak i kikup tangtang ding cih thunget tangban i khun siam ding thupi mahmah cih zong hong gen nuam ing. Tua ciang a nikten puansil tangban zong khun kul hi. Malaysia pen ka et ciang puan hau thei ing sa mahmah ing. Ken khua lamah gengen thei zel e. Ei lamah nu le pate bang puan, Mizo gam khawng va pai in ah ko bang, Mizo gam tawh kinai ka hih ciang uh a, puan tampipi lei in ah, balbawm ko cin no bang thei lo maw. Balbawm tawh puan nai nai in ah puan sawp ding pen, a puan sawpna ding nangawn pen bai a sapiang vui lei zo lo, a puan sawp ding tam lua cih khawng. Ahih manin a puan lei ding zong kidop huai cih. Nguak tang a i om kei nak leh a hoih bek ciang khat thupi hi. Kum sima thak deih kei cih pen a hoih sam hangin ah khat veivei ciang ah a val luam thei hi maw. Tua nikten puansil tangban khung ni. Tua ciangin ah lawm le gual tangban khun huai e. Malaysia pen pasalte om loh kal khawng a leng na hoih lo khawng nei thei na hi ciang uh a maw. Tuate adingin ah lawm le gual lengna tangban i khun kul hi. Bang hiam cih leh mingin a lo khat kong et et ciangin Malaysia pen ka gen khelh kei leh i lengnate hanga complain khawng a kingah thei ding mun na hi e. Tua i tetna lengna pen kua hiam cih pen tangban limtak khun den kul hi ei. Lengna deih lo cih bang hi lo. Hih pen a kisap luat kei leh zong kipheng a hawh zong na zang kei leh sun deihsak e. Ci phong mawk dih ni. Kisam lo lua khawnga i kimawh hawhhawh zong tangban khun kul hi. Bang hiam cih leh a lauhuai munah om hi hang maw. Complain theihna munah om hi man lauhuai hi. Khamtung Gospel ka pai zelna khua khatah pastor pa pen nuam mahmah, a zi zong nuam mahmah, a zi bang siatsan siam mahmah. Ka hawh cianga bang a siapa tawh kimu nuam taleng zong kimu hun om men lo, a zi pen siatsan zi siam lua ciang hopih, hopih, hopih pin. A tawpna ah a pasal tawh hun ngah nawn lo ka cih hun zong om e. Ka lungsim bang om hiam cih leh, aw, innkuan sungah zong tua i lengla pen in i pasal mu nuam maw, i zi mu nuam maw cih theihhuai hi cih pen phawkkhia ka hi ve. Na pasal lengna khawng na dodo le lem lo thei, a tawpna nang lengna khawng na pasal dodo le lem lo thei e. Tua pen ah innkuan khat a lam ding khat i hih manin ah, halleluiah, a om ngei lo innkuan khat a phut ding, a lam ding, a panto ding i hih manin ah, innkuan tangban, a lawm le gual tangban, a diakin ah lawm hauh luat khawng zong khat veivei ciang val thei hi. A kisam lopi khawng a val thei hi. Hih lam tel keng, kham lam bang cianga lawm hau lua papi pen a zite tawh kikhen lem lo tamzaw hi. Lawm hau lua mahmah uh in na sem mah lo om thei hi. Lengna hau lua mahmah an ne hun ah an ne lo. Ei kham lam ah kihawhaw hi veng maw. Sia Pau Khai pau le zingzing sang ong in za teptep in a tawpna dai leng in cia cih dan a. Thuam lo pia, kipeng aw, thei veng maw khamtung khawng a bang. Hih lai mun ah tua bang dan om thei ding lamen mahmah ei mi hi Pasian pen aw tam mahmah ta i manin ah lengna tangban, lawm le gual tangban, hoih takin a nupa kal a khung siam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciangin sum le pai tangban zong kisam sa mahmah hih lai pen a hau luam lo, a zawng luam lo, uanthan bu ah tawh a kibang vive. A kinep sawn ding zong om lo, a kisimmawh ding zong om lo, a kipihmut ding zong om tuan lo. Ei kha sum ciat tawh ei man zektek ahih manin ah hih munah sum le pai tangban hong thupi mahmah ding hi ci hong gen nuam ing. Sum le pai i zekna ah Abraham in bel a zi dong lo mah hi. A zi dong le bel Isaac a piak ding pen a zi in ah na thusuak man kei ci kha mah ding hi. Tua dan a Topa aw za vilvel a rhema ngah lian a piakkhiat ding khawng a za ih lian kei buang le cih loh sum le pai vai zong a kikum tangtang ding Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Tuni ka sum paina tua zah hi. Nupa a kisia tampi tak lakah sum le pai tam mahmah hi i gamah. Tua ahih manin tuni in ah sum le pai tangban zong limtakin ah hong siam ni cih tua Topa min tawh thang pia nuam ing. A tawpna dingin ah i tangban lian pen dingin ah itna hi ta hen. Kimaisakna hi ta hen. Kitelsiamna hi ta hen. Hih tangban lian piak hung ding hi hang. Nupa khawng in kitelsiam thei mahmah lo. A hun beisa khawng tawh kici ngeihngei to zel. I kiten mah khawng a khawng tawh kici toto cih khawng. Hon ci pheiphei, hon ci pheiphei cih dan. Kici pheiphei, kici pheiphei na tawpna nupa kal meima lian mahmah theih manin a tuni in ah itna tangban Topa'n liansak hen. Kimaisakna tangban hong liansak hen. Kitelsiamna tangban Topa'n hong liansak ngiat ta hen. Cih teng tawh i mopawi ni lungdampihna tua Pasian kammal hong pulak nuam ing. Topa'n hong muang ing, ken zong hong lamen ing. Topa'n zong thupha hong pia hen la, nupa nuam mahmah, mi en mahmah, i paikhop dan limlim zong hong ki-et cianga min zi bah deih lawh tangial nupa zaze, zaze na maw. I biakinn pai dan nangawn hong kimuh ciangah ka la hih bang ni sa leng zi na hek si ngei maw, nei mengmeng ni cia i lawmte bang hong eng zazen liang dinga Topa'n tua zah hong bawl thei hi. Halleluiah. Tu gentehna bang Sia Pau Pute nupa khawng bang i et ciangin zi kideih kei mate. Cih dan. Tua dan. A yak ahi lo khat i muh ciangah lah phamawh kei zi nei dan ing ci khawm thei maw. Na, tua bang ahi lo den min hong et limlim ciat ta baw hong ciah ngiat, hong a hoi hong sang ngiat. Ka laisai Kim Vung in a pasal a bawl dan, Thawnpi in ah a zi a bawl dan, zi nei huai mengmeng ei, leitung hei, leitung etlawm ei ci-in ah ei sung pana tanu pil tapa pil tampi tak a piankhiatna, Pasian zahtak tanu tapa suan le pak tampi tak a pianna nupa ahi dingin Topa'n hong siam hen la, Topa'n zong thupha hong pia hen la, ken zong hong lamen ing, hong muang ngiat ing. Tua nupa new family, innkuan nuam, innkuan thak a lam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam. Pumkim cing takin ah, Sia Khaite in ah hanthotna a kisam mahmah thumanpha tampi eite a dingin ahi zongin ah, nupa thakte a dingin ahi zongin ah hong gen ahih man nakpi takin ah lungdam hang. Siapa zong Topa in ah hong zatsak semsem ta hen. Topa'n tu kum a lamdang takin thupha hong pia in ah, a diakin ah, ZCA pawlpi bang ahi leh pen khangno makai teng kum lang sungah tangval thum in zi nei hi ta maw kai ve. Hi in ah, meeting khawng le khangnote fellowship tak ciah a zite kut tawh tutem tam phian mai ding zah khop a, tun amau thum bangin ah a nei hi mawk in, maipha ngah mahmah uh hi mawk ei. Late, Paunak a lian 18 a neu 22na sungah, zi a mu zote na hoih mu hi a, Topa maipha a ngah hi, a cih pen amaute a ding tung taktak hi ci mai ing mah tawh. In, i makaite thum bang takin ah zi nei ahih manin ah pawlpi pan a zong lungdampih hi hang. Topa'n thupha hong piaksak hen. Tu-in ah pawlpi pan ah i lungdamna, lungdampihna i lahna in ah upate in ah lai hong piaksak nadingin ah Jesu min tawh sam hi ni ei. Khutbetna tawh a dang tengin ah lungdampihna lakkhia ni. Pawlpi panin ah lungdampihna i piak lai ipte Topa in ah amau a dingin thupha hong hisak hen la, na deih bangbang uh leina nei un ci-in ah hong vaikhak nuam ung ei. Mawtaw khawng na deih uh leh zong lei un la mah ta. In, a kisam a om leh la no si, sai un la hi mai lo dia. Hi-in ci-in ah, Thawnpi le Kimvung pen tawmkhat dingsak pak ni in ah hong ding pak un la. Amah zi nei man lo dektak ahi ve. Nunga cycle accident in ah mawtaw tung na kilawn val le maw. Topa'n thupha pia in ah a khut a khe bangmah ci lo mate. Hi-in ah, ka mai. nei man lo diktak na ve maw lawm ci a dah tuak peuhmah in, leitung hun a bei zongin, a accident phial kai zongin ah zi bel nei hamtang dia ci kei hin maw. Tua ciang a nih uh a pen bangzah ta in kituak uh hiam cih leh khat singtung a kahto leh a numei in zong a nuai a om lo in a nih uh a kahto pah cetcet lel in ah a dawn theithei kidem uh in maw. Ahi hangin ah tun a nuai theithei kidem un lan. Tua hi leh Thawnpi, lawp tuak lua ci tha va dah kik ve. Denga hong pai a, a pa in ah, Kimvung pen a pa in hong piakkhiat tak ciang a lawmpa excite lawp lo liangin a nap dan di thei lo e. Tua teng tawh hi ding, hi teng a deih tak nasia tak khu liang a nam gawp in maw. Siapa bang cihna di thei lah, hi ci liang kei na. Simtak mahmah sam a ta. In tua ding mah hi. Na kingaihzawh kum bangzah pha ding a leh? Kum 3 val inteh. Kum 3 val maw? Tua kum 3 val sungah khawng na kitawng ngei uh hia? Kitelkhialhna khawng na nei ngei uh hia? Ci phot zezen ni. Kitot lam bel thei khol lo hi mai zaw. Kitawng ngei lo zaw maw? Thei khol lo. Amau bang hang hiam cih leh aw ngaih lua zong tam lo. A nih uh a kinial dim dang sangah a nuinui ding khawng hi zaw pian uh in maw? Topa in ah, innkuan thak sungah zong a kinial lo ding thu khat peuhpeuh mah tawh a kikumkhop lialia thei din thupha hong pia hen aw. Kimvung tungah kiteng ni na cih takteh, mopawi bawl ni, kiteng ta ni na cih ciang a kum 3 le lang bang kingai khin na ih ciang uh a awng ci pah hia leh na cih tungin? Ci pah dek lo. Ci pah dek lo. Bang hong ci phot a hia? Kizo lo ci hi mai phot. Kizo lo ci hi mai phot maw? Nang hong muang lo khawng ngai diam? Muang ci zel. Tua leh, Kimvung maw, tawm khat ci ni na, sawtsak kei ni ei, tua tawm mansak ni na. Tua leh Kimvung nang no Thawnpi in ah, kiteng ning cih takteh kizo pah lo ci leng, aw na cih zawhna, na kizawhna a hang bang a hia leh? Aw ci zo pah lo ve cin maw? Aw na cih zawhna, na muan ciang maw, koi ci dan maw, koi bang ban hia? Aw, kingaih zong sawt ei ciang a maw, tua zong hi tua khit ciang a. Amah pen, Gen gawp. Kei a di mah hi ci maw, ken a telna khat nei cin maw, thungetna hi zong tua ciang a aw ci. Nang a ding mah hi na cih pen nang koi bang a tel e? Na i det takteh. Hi lo in maw sia. Na telna pen zak nopsa veng aw. Thu na ngetnget leh Thawnpi bek hong suak maw? Hang mui che cha hiam ne. Hi, ka telna hi le zong maw, thu khong ngen in ah tua khit ciang ah zong kum 3 bang ka ngaih uh hang ah amah hi hi thiat e. Ka cih ciang, hoih tak ang dawm ci ni maw, ciang inn khong ah zong ong hawh hi thiat ci dan, nu le pa khong tawh zong thu kum khawm ci dan maw. Aw. Tua ciang muang. Amen. Lungdam hang ei. Thupi ei. Nuam hang ei leh lungdampihna khat vei khutbetna pia lai dih ni ei. Lungdam ei na tu kik vo. Ut lai maw. Kha nuam vet lo ei cia. Na lungdampih mahmah hang ei, thupi mahmah maw taw. In Thawnpi pen amah, inn khawng mah nu le pate khawng a om laitak mah in na hawh maw. Tua lo a kimuhna uh ahih leh biakinn khawng hi in ah, Thawnpi khangno makai, Kimvung pen sang in ah amah sang siam ah, tua tak ciangin ah, worship team ah media lam panin ah amah media team ah zong khat maw hi in ah, computer len, project thate hong letsak maw taw. Tua hi in ah a kimuhna uh bel hi teng, biakinn sung mah leh pawlpi min tawh kikholhkhopnate uh hi in, nung tu kum bang, makai teng fellowship na a nih uh a koi a mah le ka ci uh leh singdawn ah na kahto uh e. Singdawn ah man kizaih hi se uh ei ve. A tuamtuam hi in ah, Cheras lia ram a mo a va pi pen singdawn kahkah ding mah kilawm hi va ci kai ve maw. In Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua ciang, tu kum a tua cih tu mi a nih lai a va hawh i ngei ci se ai ve. Va hawh i, bang teng va hih na hia ci. Chocolate pia suk ziau, heh vo ci ziau ci se na. Innkuan ngaihsut mahmah hi na. Tua mun ah pai in la zong ci hi se lo, inn ah pai in pepe suk ziau tua ciang ciah vingveng ing ci se in na. A khawl lai tam bel thei kei hang in ah. Tua bangmah in innkuan nuam nu le pate tawh mata sung le pute tawh ahi zongin ah, Kimvung a dingin ah zong a teeknu teekpate tawh ahi zong a u a naute tawh a manawhte tawh ahi zongin ah nuamtak mah in ah thu le la vai a hawmkhawm zo dingin Topa'n thupha ngisak ngiat ta hen. Lungdam hang tu in ah lungdampihna, lasakna ngaihna lamah pai nuam i hih manin ah, Zompiang Kopnute tung panin ah lungdampihna la ngai ding hang a, tua tawh a kizom in ah Sanbawi in ah hong zomsak suak ding a, tua khit tak ciang ah Sia Siam Lian in ah aman zong lungdampihna la mah sakna hong nei ding hi. Tua thum teng lungdampihna la ngaikhawm ding hang a, tua khit tak ciangin ah inntek lam panin ah a om bangbang mopa lam pan monu lam pan ahi zong a om zahzah a gen nuam peuhpeuh inntek lam panin ah thugenna hisak ding hi hang. A vekpi in ah khutbetna tawh muakkhawm ding hi hang. Tuni-in ah ko zong hiah, naute lungdampihna la khawl den nuam ing cih tawh lungdampihna hong sa nuam ngei le. Na zangmel kong mu cil a pan, ka sin lai gu bang zem ciang, ka mailam ka suan zia ding, nong kong mu ciang ken mu ing. Nopna dan a thuak khawm ding, bei pen ci bang nang kong te, siam mang i ta nang sung pan a thuk zawn mun nuam lai ing. Nang tawh om khawm den ding, ka khut nong let den ding, ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang zal mang na hi, nang hangin hampha ing, Topa tung lungdam ing, ka ngaih pen nang na hi, a tawntung na siang nuam a, khawl nuam den ning. Nong lel tawm dam maw kumte, ka bil kha a mang maw e, liapan lam mi zel kai pan, ang kawi ding ci bang nong te, sian bang gam bang pak khawm ding, khut kilen ma ciang suan ding. A thuk zaw mun nuam lai ing, nang tawh om khawm den ding, ka khut kong let den ding, ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang zal mang na hi, nang hangin hampha ing, Topa tung lungdam ing, ka ngaih pen nang na hi, a tawntung na siang nuam a, khawl nuam den ning. Nang tawh om khawm den ding, ka khut nong let den ding, ka lei pen nang na hi, ka sun mang zal mang na hi, nang tawh om khawm den ding, ka khut nong let den ding, ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang zal mang na hi, nang hangin hampha Topa tung lungdam ing. Ka ngaih pen nang na hi, a tawntung na siang nuam a, khawl nuam den ing. Topa, nupa thakte thupha hong piaksak ta hen. Zaknop mahmah, lungdam mahmah hiang, Sanbawi a kizomin a samsuak ni ei. Tanu Kimvung le Thawnpi maw, ka lungdampihna in a siangtho kitenna cih tawh lungdampihna la hong sa ning. Hia le tang mu bang kinga, na sianin mi bang awi a, a siangtho kitenna hun nuam hong tung ta. Sianin tui bang a gawmsa, sinin gih bang khel lo ding. Sian aw, ni gel itna khua bang khosak hi. Sianin tui bang hong gawmsa, samngi bang khen nawn lo ding. Sim lei a, sianin gamgua bang hong hah hen. Na tun le zua ang lim pan, na sau mang nong zuan ta maw? Vai bang nong tun ding hai bang ngaklah ung e. Nua le ma a huai siam ding, sianin lung bang hong sung hen. Von deih za tam tawi ding sianin hong siam hen. Sianin tui bang hong gawmsa, samngi bang khen nawn lo ding. Sim lei a, sianin gamgua bang hong hah hen. Monu le pa hong biakinn ah tawh dingsak maw le? Dingsak ni maw? Sianmang tawh na tong ciamna, koi kuam sawl bang na hei zaw. Lenpi gualten khen nang sin thu hong lel zaw. Sianin tui bang khen lo ding, nang sin thu tawh khen kei. Lungsit lo na tong ciamna phu bang kho hen. Sianin tui bang hong gawmsa, samngi bang khen nawn lo ding. Sim lei a, sianin gamgua bang hong hah hen. Sianin tui bang hong gawmsa, samngi bang khen nawn lo ding. Sim lei a, sianin gamgua bang hong hah hen. Lungdam ei, nupa thakte, suan le khak hoih a tawi ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen, amen. Zaknop mahmah ei, lungdam hiang. Tu-in ah Sia Siam Lian tung panin ah lungdampihna la ngaikhawm suak lai ni ei. Khutdetna tawh muak khawm ziahziah lai ni. Na tu vo. Okay. Lungdampih ing ei, masa in ah lasak ma thugen bel kei zong a deih lo pawl hi ing in ah, a yang, hiah Thawnpi le Kimvung in ciamnuih le cihtak khat hong gen leng ah Kimvung pen kei le ka tute a ci ni maw. Hi in ah, khatvei aman zong thei in ci in ah, Thawnpi in a thei kha diam bel thei lo. US a om Pi Lian Dam Ngaih Lian tawh kiho dihdih in ah, ka kiho leh ka Pi Lian pen Tonzangte hi in ah, bangci hiam cih leh, Siam Lian, Kimvung khawng na la lel dih ve, ci a. Tua, na u Piang tanu Kimvung pen tawh hong deihsak veng aw, ci satsat in ah, kei ngimngim khat hong laksak hi. Cih ding lai kei deuh in ah, ka nau, ka tute, ka lungdampih mahmah in ah, Kimvung bang hi teng ah ka muh cil uh a pai belbel lai ci ni in ah, den a Sia Khaite in ah, mi na pai dan nangawn uh mi nong muh ciangin ah, kote pawl in ah kong muh ciangin ah, nong etlawm mahmah uh a, etteh takcing mahmah nong hi uh leh ko zong hong kikhin ding hi ung. Tua, ok. Sian Lungawi itna cih, U Tawh Tuang la tawh lungdampihna langsan ing ei. Simlei ka nuntak sung tawh kupi ding haksatna, lungnopnate hong thuakpih ding. Cih bang kong tel lungdeih ka lian pah lo, kong itna siktui bang luang den e. Kumkhua sawttum bang guai dong hong it ni, lai lungmuang lunghei nei ken aw ka ngaih aw. Itna tawh nuntakna kalsuan khawm ding, ka lungtang nang a ding kong pia khin. Tungciamte phu bangin kiptakin khosang ni. Nuaisim leisawl bang heina, na sang mel kian zaitha, sihna in khel lo gual, hih bangin khen kei ni. I tungciamte len kim ni, tungsian mang lungawi ni gel itna hi. Kumkhua sawttum bang guai dong hong it ni, lai lungmuang lunghei nei ken maw ka ngaih aw. Itna tawh nuntakna kalsuan khawm ding, ka lungtang nang a ding kong pia khin. Tungciamte phu bangin kiptakin khosang ni. Nuaisim leisawl bang heina, na sang mel kian zaitha, sihna in khel lo gual, hih bangin khen kei ni. I tungciamte len kim ni, tungsian mang lungawi ni gel itna hi. I kalsuan thu in khen kei hen, zil le sian in khen kei hen, thupha ngah ding sian in hong siam hen. Heina peuh a gualzawhna, sepna peuh a daupaina, lungtuak mah bang pang khawm ding. Tun ciamte phuava bang ciam pen lo in len kim ni. Nuaisim leisawl bang heina na sang mel kei an zaitha. Sina in khel lo bang kibangin khen kei ni. I tong ciamte len kim ni. Tung Sian Mang lungawi ni gel in ahi. Tung Sian Mang lungawi ni gel in ahi. Topa'n thupha piaksak hen aw, nupa hoih dingin ah. Lungdam mahmah hang ei, lasakna hong neihsak a tanu a tapate lungdampihna langsakna om mah bangin ah nupa te adingin thupha hong ngiat henla, amau zong Topa in ah hih a mopawi lungdamna thupha hong piaksak in ah, a maipha hong piaksak in, a tangvalval nawn lo ding mah ta, tangval hi nawn lo e amau pawl, tangval hi pianpian ta uh manin ah, zi hoih, pasal hoih Topa'n hong piaksak ngiat ta hen. Hi mah lo hi a, Pu Lengtong pa non ko pawl a tangval hi lo in ah, a tangval hi ung a cih dan pian a maw. Maipha ngah dingin Topa in ah lasasate zong thupha hong pia hen aw. Hi in ah Zom Kap zong a lasak zawh sawt peuhmah ta mate. Hi in ah amah zong lasa bang a le Zom Tuang ahi a, Zom Piang ka laisai khialkhial ing ei. Hi in ah amah zong lungdampihna i ah pulpit tung ding dingin ah amah zong a kilungdampih ngiat theih ta dingin Topa'n maipha hong pia hen. Lungdam hi hang. Tu in ah i hun a ban a pai ni in ah, inntekte thugenna hisak ni in ah, inntekte lam panin ah a om bangbang, a om zahzah a gen nuam peuhpeuh ci ni ei. Tuni amau ni ahih manin ah a hong hi ding hang a, tua khit tak ciangin ah thugenna lungdampihna mah ahi, i ah Kimvung i lawmte maw, Sencil lawmite tung panin ah video clip khat bawl ung in ah ci in ah, Malaysia pan ahi zongin ah, Australia pan ahi zongin ah, USA pan ahi zong maw, tua a bawlkhop ngeingai uh hi kha in ci in ah, tua teng a teng tawm khat ngaihsak suak ding hi hang cih tua teng inntekte thugenna kipan a dang a om teng khempeuh khutbetna tawh i vekpi in ah muak khawm lai ding hi hang. Hello. Pai mah hiam ta. Tuni ka sanggampa mopawi mata, hong uapa hong pai mimal kim khempeuh ka taklam khut tawh hong noksep masa ing ei. Tua ciangin ah ka ngen ding bel tampi tak om in lai tawh nga dingin ah. Tuni in ah hih banga kei kong thing theihna ahih leh Thawnpi tawh ka kinai dan uh teng ciang hong sul leng thei siam lel ni uh teh mata. In ah tuni in ah ka nu ka pate uh om hi leh bangza lungkim in bangza in lungdam ding uh hiam cih ka ngaihsut ciangin ah ka nu ka pa ka sanggamte ka u ka naute ngai mahmah ing. Bang hang hiam cih leh ka sanggampa Thawnpi mata in hih bangin siangtho kilehthiatna hong nei thei ahih manin ah lungdam le kipak mahmah ing. Hih lai-ah ka nu ka pate om, ka u ka naute om hi leh kei hong ding masa het lo ding hi. Ken bangmah thei lo, nautum mata, khangluite nautum, ektum pulah, pulah ci sese mata. Hi in ah ko nautumte pen bangmah thei lo hi ung. Bangmah ka thei lo mah bang un ah kong ngen masak ding zong hong nunung kha ding a, kong ngen nunung ding zong masak kha ding ka hih manin kuamah peuh in hong na theisiam un cih hong thum nuam masa ing. Tu in ah hih ko pianzia mata Thawnpi tawh koici kinai bangci kinai cih tawm khat hong sut nuam ing. Thawnpi tawh ka kinai dan uh hih pah kei hen la mata ko pianna, ka pute pianna tawm khat hong ngen nuam masa ing. Ka pute unau ahih leh thum pha in ah ka pu Kham Za En, ka pu Cin Do Lian, ka pu Kham Khua Hau, amau pen unau thum na pha uh hi. Tuate sung panin ah ka pu Kham Za En suan le khak sungah ka pu En le ka pi Ning in ah suan le khak nga hong nei in ah, tuate sungah ka pate li in hong nusia khin a, khat in hong dampih lai suak hi. Tua khit ciangin ah ka pu Cin Do Lian le ka pi Cing mah tawh, ka pi Cingte in ah suan le khak giat hong nei lak vuah nga in hong nusia khin a, thum in, ka nite thum in hong dampih lai uh hi. Tu-in ah Thawnpi pianna zia tawh mah tawh ka pu Kham Khua Hau ko pianna ci mai ni. Ko pianna kong gen ding a, ka pu Kham Khua Hau le ka pi Cing Lian in suan le khak sagih hong nei uh a, suan le khak sagih hong neihna sung vuah pasal thum le numei li pha in ah, tuate sungah kei pianna pa, ka pa mah tawh Thawnpi mintap pa, Dal Za Nang, Nang Thawn Kim, kei pa ka pianna ka pa in hong nusia khin hi. Ka pate nih le ka nite li in hong dampih lai suak hi. Tua ciangin ah Thawnpi pianna zia mai ni maw, ka pa neu, ka pa, tua ka pu Kham Khua Hau le ka pi Cing Lian sung pan a, suan le khak sung panin ah Thawnpi pa ahih leh, mopai pa ahih leh, a nau tum nihna hong suak in ah, ka pa Gial Lin Thang le ka nu Cing En Nuam sung pan ah, ka pa Lian Ngin Thang le ka nu Cing En Nuam suan le khak sagih hong nei un ah, tuate sungah Thawnpi ahih leh a nau tum penpen ahi hi. Amah zong kei tawh a kibang e. Nau tum ek tum pulah, pulah mah ta. I cih dan mah in ah tua dan hi in ah, a ute ahih leh a ute pasal, amah pasal thum in zong, pasal thum in ah zi nei khin ah, a ute nih, numei nih in pasal nei khin ah, khat in bel zong lai suak ve mah. Hi in ah tua bang teng hi in ko pianzia, ko omdan mah tawh, ko ci mai leng ko khanggui ci mai ni. Tua teng hi in cin kong gen thei. Tua leh a dang kong gen ding ahih leh bel khat le khat kimeisehna ci mai ni maw. I monu a min bang a le, i monu mo nei in tu ciang deuh ah i monu min a thei lo zong tampi tak om thei mah ta. Tua ahih manin ah ken khat le khat kong meiseh ding a, kong meiseh khit ciang sap dan ding. Mate Kimvung in zong a lamdang na ngaihsun kei hen la, ken gentehna bangin ah siapa ka sap khak leh, siapa bang ko ka pu ahi ve maw, ka pianna pu, ka pianna pu a ci a, Pu Bawi a ci leh, ka ci kha, ka ci a ka lawh leh Kimvung in zong Pu Bawi ci a nung sap sak ding, lunggulh mahmah ung. Sianu ka sap leh zong sianu ka i sap bangin nung sapsak ding lunggulh ing. Ci dan hi in ah tu in ah meisehna khat hong nei nuam ing mah ta. Hi in ah monu le mopa mai-ah hehpihna tak tawh hong ding un la, i mo kua le cih kithei lo ding, i sanggam kua le cih kuaman thei, a thei lo zong kiom thei ahih manin mah ci, khat le khat kisap dan ding, kilawh dan ding. Lampi ah kimu leng, "E, nang pai maw? Nang koi pan pai?" i cih sang i min a kilo leng nuam zaw ahih manin ah, tua ka deihna, ka lunggulhna man hi maw. Tu in ah Thawnpi lam pan ka ngen nai kei ding a, ka pute sung pan, ka pu Cin Do Lian suan le khak sung panin ah ka ni uh mah tawh, ka pianna ni uh hong kihel thei ahih manin ah ka nin dingpih phot, hong ding photphot le maw. Ka ni ahih leh ka pu Cin Do Lian tanu mah tawh, a nihna maw, ka pute sungah a u nihna i tanu hi. Bang cia, na tupa cih bang. Na tu a kung ci nai lo. Sanggamnu tawi, sanggamnu man tawi leh mah tawh. Ka ci dan zui ding ahi. Ni Dim. Ni Dim. Lungdam ei le, ni na tusak kik phot le. Tua khit ciangin ah Thawnpi pianpih mah tawh. Hih lai pan ama lai ngui zom ngiat ahi. Thawnpi tunga a om. A ni neu ding aw leh. Nei, amah pen Thawnpi sanggam hi maw. A zong lai hi ei. A ngai kha nam vua leh. Ina, amah pen U Niang. U Niang. Lungdam ei le. Tua khit ciangin ah kei pianpih mah tawh, ko hih Thawnpi ka Pu Kham Khua Hau sung panin ah, suan le khakte sung pan ko Thawnpite tawh a pa, ka pate unau mah tawh. Thawnpi bang ka pa tap, kei bang Thawnpi pa tap mah tawh. Tua dan ahih manin ah tu-in ka sanggamnu a ni buan ding aw le. U Tan. U Tan. Tua khit ciangin ah hih a U Tan ahih leh amah lawm nei khin ahih ciangin lawmpa zong i sap long phamawh ding ahi te maw. A ngang buang ding aw le. Amah pen U Piang. U Piang. Ina, tuate sungah ka ni lai i tapa U Lian a om kha hia? U Lian Hau Khan Lian. Hia pekah, mah tawh. Amah pen khualam pan bang hi leh Thawnpite na tanupi maw. Tanupite uh hi. U Lian. U Lian. U Lian bek ci lo, a mi zong nen kawm ding maw. Tua khit ciangin ah ka nipi tapa mah tawh Mang Thang a om kha hia? Hia la mah tawh. Amah bel Mang Thang. Ai, U Thang na ci zong nang thuthu. U Thang mah tawh. U Thang. Le, lungdam ngei lei leh. Ko ci mai ni ka Pu Kham Khua Hau suan le khak sung pan a tang na hong kihel thei mah tawh ka ni tate ta le ko unau le ko unau bang. Hih zah bek, li bek bang suak ding ahi maw, kihel thei. Tua ahih manin ah a dangte kong sut to kik ding a. Ka Pu Kham Za En suan le khak sung panin ah ka pa Lian Za Sawm i suan le khakte zong hih lai-ah kihel thei leh a mote ko muan le suan innpi bangah ka zat uh te uh ahih manin ah a ni Vung ding to phot aw le. Amah maw, pa, i Pa Sawm i tanu hi na, U Vung maw. U Vung. Ku Thon. Ku Thon, ကျေးဇူးပြုစွာ မှတ်သားကြပေးပါလား။ နာမည်မသိလို့နော်။ Sorry ပါ။ Amah pen, ya, i sanggamnu i pasal mah. Ku Thon ci dih maw, U Thon. U Thon mah ci. Ei Zomite bang Zomi mah in sam ka mah tawh. U Thon mah ci le lo. U Thon. Lungdam ei le, ကျေးဇူးပါ. Okay. Tua ciangin ah, a ni Nuam, a ni Nuam ding aw le lawm. Amah ahi le bel, ko hi Malaysia bang, ci mai ni. Ko unau sung teng bang bel, nu bang, pa bang a ka zatte uh, mah tawh. Ka Pa Kim bang zong kihel thei, ka Pa Kim bang zong om leh. Ka u thin amah op ngah lo ahih manin ah hong kihel thei lo suakin a mo innkuan bang kote a dingin ah, nu banga pa banga ka zatte uh hi. Ci a, ya sanggamnu in zong, i min kilo dan in sanggamnu in zong na theihsak lecin mata. U Nuam. U Nuam. Lungdam ei. Tua khit ciang Lalpute hong kihel kha hia? Lalpu om hia? Hong ding aw lawm. Koi ciang ngam la pipek ah. Amah zong, ka Pa Sawm, Lian Za Sawm ta maw, tapa. Ina, i Pa Sawm i ta. Mata. In, Lalpu. Lalpu. No ngam la luan a ciang vua. Sanggam nun kei bek nung ne lai ve. Tua khit ciang Michael e, hong kihel thei a Michael? Hong kihel thei lo maw taw. Hin tua khit ciangin ah ka pu Kham Za En suan le khak sung pan ka papi uh Kai Do Lian i suan le khak sung panin ah kong message kik ding a. Tua lai Tual Mung. Amah pen zong hiah Malaysia ko unau. Amah pen Malaysia tun zong sawt in ah thu khat peuh ka dotpih pen pa uh hi maw. U Mung. U Mung. Lungdam ei. Tua khit ciangin ah ka pa Nang Ngaih Zam i tate kua te hong kihel thei, tute kua hong kihel thei na hi vua le. Nia Khai. Nia Khai nam hia? Hi lam deuh, kilang deuh lo. Amah hi leh ka pu Kham Za En suan le khak sung panin ah ka pa uh maw taw, Nang Ngaih Zam i tupa hi maw. Hialah Nia Khai. Nia Khai. Lungdam e. In, tuate sung panin ah tu in ah ko pianna pu maw taw. Ka pianna pu, ka pute uh kong ngen ding a. Ka pute uh ci leng bel dek kong ci dan mah in ah ngen khin veng in ah. Ka pianna pu ci leng hih siapa maw taw, siapa hi ta leh hiah Mo Lia pa maw taw, ka pu Sui hi ta leh hihte amaute ahih leh kote a ding ka pianna pute uh ahi hi. Ka pu Kham Khua Hau i zi ka pi Cing Lian maw taw, ka pi Cing Lian i sanggampa ahih leh hiah siapa i pa ahi hi. Tua khit ciangin ah Suite a dingin hi leh, Suite a ding hi leh a pu hong suak hi maw. Kote pen putu, putu hi, hih pu ci leng ah siapa in zong ko pu hong sam thei, ko lah amah pu a sam thei. Bang hang hiam cih leh siapa nu pen kote a ding ka ni uh. Hi in ah tua dan khat ah a om bilbual hi uh ngei ko nguitete maw. Hi in ah siapa in hong dingsak photphot leh maw taw. Dia ka cih na mangngilh lai tam maw. Hi in ah hih siapa hi leh kote a dingin ko sung panin ah ka pu, ka pi suan le khak sung maw taw. Ka pianna pute uh kote a ding khuavakpipa ahi hi. Pasian in hih banga mite lakah a nasem dinga hong zatsak man ko zong kipak un lungdam mahmah hi ung. Hi in ah hih Pu Bawi ahih leh bel, kon bel Pu Bawi ci ziauziau veng in. A ka Pu Bawi ahih leh bel, a diakdiak ko unau sung bang zong Pasian thu tawh, no unau tua ci kei un, tua ci kei un, ci-a hong makaihpipa siapa khat hi. In, Kim Vung dia kong cih na mangngilh hia? Pu Bawi. Lungdam e le. Tua khit ciangin ah, siapa i lawmnu, sianu, hehpihna tawh hong dingsak lecin maw taw. Amah pen Pi San. Pi San. Lungdam ei. In, hih bang teng hi in cin kong ngen thei tua khit ciangin ah. Ka ngen dih tamin heuh ngen lo mai dih kai maw. Ina lungdam le monu le mopa tungah zong mata hih bang a nung tut thei. Nung tut thei ka cih ciang a mo a tut thei, a tut thei pan ahi ciam a. Nung ding thei ci leng senpi lo e. A ding ding lai dih tong kituak e maw. Ci dan hi na, tu na lungdam thukohna lamah kong pai ding a. Hih banga mataw ka sanggampa le Kimvung ka sanggamnu mopawi ah mataw hih banga hong kihel thei sanggam u le nau, khuapih tuipih, lawm le gualte nai zong, pawlpite tung nai zong inah na tung vuah, na vekpi tung vuah lungdam thu kong ko phapha hi. Tua khit ciangin ah hih biakinn nuamtak mataw hih banga kiletthatna ding hong zangsak mataw ZCA pawlpite a kipan sia siamate le pawlpite tungah zong a diakdiakin lungdam thu hong ko lai ing. Tua khit ciangin ah, dia kong cihsa hi maw, na theisiam un la, kong ngen masak ding hong nunung thei, kong ngen nunung ding masak thei kong cih dan in hong na theisiam un la. Tuni a ka sanggamte mataw, hiah ka sanggamte nupa pumkhat suah theih nading mataw, hih siangtho kitenna i cih pen a thupi mahmah khat hi in ah, ei pawl, kei bang hi leng bel, tua siangtho kitenten ciul se dia koi a ci ziau pawl dingin maw. Hi in ah tua dan hi lo in ah, a mo Pasian thu tawh nungta in, Pasian thu sungah nuamsa in ah, pumkhat kiten theih nadingin siapa kiangah zong, hia siate siamahte kiangah zongin ah, pawlpite kiangah zongin ah, lunggulhna tawh siangtho kitenna hong nei in ah, a mo lunggulh bangin ah siangtho kitenna hong piaksak hia siapa mataw, Sia Lian Bawi tungah zong nakpi takin lungdam thu hong ko ung. Tua khit ciangin ah la hong saksak mimal kim khat ciat tungah zong lungdam thu hong ko lai ing. A dang ngen dih bel tam nawn kei ven ah. Tua khit ciangin ah sungte tungah kong thum nopna, kong lungdam thu kohna tawh mataw hong ngen ning in ah, ko bang tun zong ka mo lak ni uh tawh hi leh, zu thawl tawh hi leh, ka piak ni uh kua hih zah bang kipha lo dia te maw, thei lo ding a ciang hong ngen ning in ah, ka zu thawl piak ni uh hi leh zong bangmah thei lo teng mataw, nautum teng khempeuh a kihel. Ci mai ni ko unau sungah mataw. Hi in ah bangmah thei lo in i cin kipai. Hi mah ta se leh tuate sungah ka sung ka pute in, en no naupang leltak, no peng lam ngalkapte hong ci het lo zaw in, Pasian a itna uh mataw, ka sanggampa a itna uh le kote hong itna tawh hong sang siam in, zu thawl piak ni, ka piak ni uh zong nuam taka kipia thei. Tua khit ciang mo ka lak ni uh zong tua bangmah, tun Zo ngeina mataw, i Zo ngeina ko bang nautum vive ka hi uh, kuamah ko ku thei lo, thei lo, pai mingmek hi uh. Hang kia ka sung ka pute uh ahih leh bel inn sungah na dim kei. Ka pate gualgual uh na om kei ko bel. Bangci hiah suangtat tat ngam, ak ek lawk ngam a cih dan a lut phei ziau lel a. Hi in ah hang tuate sungah ka sung ka pute in, ci in ah ka thugen khempeuh mataw, nuam taka hong sangsak thei, Pasian a itna uh le kote hong itna uh tawh nuam taka sang thei in ah, mo lak ni ciang dong zong buaina khat le khat kikamtamna bangmah om lo. Hi in hih pen Pasian vang le ka sungte uh vang hi cih zong mipite tungah hong ngen nuam masa ing. Tua khit ciangin ah ding a nautum ektum pulah ci hi veng maw. Hi in ah ka sanggampa ahih leh, Thawnpi ahih leh pen sung le pute a diakdiakin, hiah Pa Piang le Nu Kim zong sapdan lawhdan ding zong sam ngam lo lel ding e. A ut bang hong taphial ngawp lel ding. Hi in tuate sungah Pa Piang na hi zong, Nu Kim na hi zong, aw, cia mataw, nung na theisiam ding uh. Tua ciang a ngamtat hoih lohna bang lo khat ahih leh zong, Thawn aw, tua dan ding hi zaw ve aw, tua dan tua dan in hi ding hi ve aw, cia nung na makaihsak na ding uh ci zong thum phapha ing. Ka sanggampa ahih leh bel hong ci mang lel ding e maw. Amah bel siang ngen mahmah le hong ci lel ding. Hi in tuate sungah ka sung ka pute in zong hong na theisiam un mataw, ci khat zong thum phapha lai nuam ing. Ka mangngilh khak om in ah, ka sanggamte hong pai om le kilawm in ah, Tuithang lam pan ah ka sanggamte hong pai kha, hong uap kha, na om khak vua le hong ding veng vua le hehpihna tak tawh mataw. A ni kok bek maw? A Pa Khai zong, hiah la Pa Muang zong mataw. A mote ahih leh pate unau vive uh hi maw? Pate ka cia pute unau ka cihna maw? A pute unau hi maw? Hiah la, hiah hi, hih lam pan phei pan mai ning a, hiah la a Pa Muang. Sanggamnu hehpihna tawh nung dingsak thei lai ta mataw. Ka khua ka dak le mu vat kai teh. Hi lau. Hia pen Tuithang a i Pa Thang, Kai Thang i tapa maw. U Muangpi, Muangpi maw. U Muang. U Muang. Tua khit ciangin ah hiah i Pa Pau i tapa maw taw. Amah pen Khai ta hi in ah, U Khai maw. U Khai. Hia la a nipi. Amah zong zong lai mah hi ei. Hi in ah a ni Kok hi in ah, U Kok maw. U Kok. Lungdam ngei lei le na tusak maw le. Kung ci ve. Ka ngen masak ding, nunung kha ding hi kung ci ve. Hi in ah, tua dan hi in ah, lungdam mahmah hi. Tua teng sung panin ah khuapih maw taw, ko Dalkhai. Dalkhai khua sung pan a hong pai khempeuh, hong kihel kha khempeuh, hehpihna tawh khat ven ding ngeingai dih ve vua le. Dalkhaite. Hia la ko khua maw taw. Lungdam ei le. Nung dingding vua le ka meisia dih om zel in. Ka tawm nadingin ah, ka Pa Sawm suan le khak sung pan a upa pen maw taw. Ka Pa Lian Za Sawm le ka Nu Cing i suan le khak sung pan a, a tute uh maw taw. Hong kihel thei. Hia, bang khat hong ding pha lo le, hia lamah Myanmar bul pen. Dim Huai, U Huai maw. U Huai. Tua khit ciangin Kopnu e. Kopnu kihel lo. Hia Kopnu maw, la siamnu. Ye. Tua khit ciang Lennu. Amah zong Pa Sawm i tute maw. Pa Sawm i tu hi. Lungdam ei le, na tu le lawm. Tua khit ciangin ah, tuni a i buaina khempeuh maw taw. Tuni a i buaina khempeuh a ko buaina. No buaina ken i buaina ci kha ing in, sorry ei. Tuni a i buaina khempeuh ci kha zel ing in. Ina, tuni a hih banga ka sanggamte. David om maw? Om. David om hia? Oi, David maw mah pen. Ya, Kimnu, nang amah na ni kei ngen lo ding. Amah pen ka Pa Sawm, i Pa Sawm suan le khak sung pana i U Kim i tapa maw. David hi, i tupa hi maw. Ok, ci zu a. Ina ka pau zong kizom nawn kei mawk ve. Hong na thei siam un la. Tuni a hih banga mete aw, ka sanggamte nupa sungah tanu hong sepsak a diakdiak inah, hiah Pa Thangpute nupa tungah zong lungdam thu hong ko phapha nuam ing. Tua khit ciangin ah khuapi tuipi lawm le gual mah taw, te khempeuh tungah zong lungdam thu kong ko nuam hi. Tua khit ciangin ah tuni pen mopawi cia, mopawi na an kine lo ci bang om lo hi ven maw? An kihuan, meh kihuan ahih manin ah tua an ne lo in ah kuaman hong ciahsan kei un la cih zong mipi tungah hun ha hong ngen nuam ing. I tawp kuan ciang tung zel ve uh cin mah taw, meisia zel kul ve. Hia pek a ka Pu Muan mah taw, Mangaih, ka Pu Mangaih ding hen o. Amah ahih leh, hia, siapa sanggampa maw, a u penpa uh tapa hi maw. Ngaihte, tu sa in ci uh la. Tu bai luate. Ci dan hi na, tuni pen nau tum ek tum pula, pola i ci mah banga, kei bel hong hi philphial lel din maw. Hi na, tua pen nung na theisiam ding uh. Hia la, siate, siamate ta le cin uh, pawlpite ta le cin uh, u le nau, khuapi tuipi lawm le gualte a kuamah peuh in hong na theisiam un cih zong hong thum nuam ing. Tu-in ah ka meisia dih khat om zel in ah. Bangci a na tangkung khat ahi hanga khil nei e maw, ma khil le khil a i meiset ding om e maw. A khil a om banga i meiset kul ahi maninah midangte zong ung na thei siam mai unla. Hia siahkhaite, mataw, siahkhaite in ding hen o. Ama ahileh hia Sia le Bawi i sanggampa, sanggamnu i tapa maw, ka tute mah uh hi. Lungdam e. Tua teng hi in cin kong ngen thei, tu inah a ban mataw kei ngen. Kicing lo, kicing. Maw kicing lo zong thei khang in. Ka ni le ka sanggamte hia a ni Vung ahi zong, a ni Nuam ahi zong mataw. Om ahi man a mote na mo ngen nop bang. Hun hong lau hen la tua khit ciang numei lam ci mai ni mata, numei ci sese lai di mah le. Sung le pute lam pan ci mai ni mata. Sung le pute lam hun a pia hi ni ei. Maw le. Le. Tuni hun hoih hun pha hong pia i Topa Pasian in minthanna tang tawntung ta hen. Tuni na hih lai-a ka sanggampa Lianno tapa Nautum pen in ahi banga zi hoih tak a muh nizan hong hi ahih manin nakpi takin lungdam in, kei zong hih banga kong kihel theih zenzen zong nuam peuhmah ing inah, kong paina pen hih lai Mali ah ka tanu cidam het lo khat om inah, tua hanga hong pai pen hi mai ing in, ama zong tuni tak bang zong kihel zo lo inah, poisa mahmah ing in dah peuhmah hi zong tuna hian, hih Thawnpi nite zong aman zong ni bang thum bang li bang nei mah hi ven, ahi hang kuamah hong kihel zo lah om lo. A nipi pen na Zangkong ah zato a om hi inah hong pai thei lo. Kei a om sun pen suak keihte bangmah ka cingtak ta kei zong inah, ka ngen theih bangbang ka lungdamna hang inah ka din ding ka siam ta kei zong kilawmsa inah hong ding ka hih man inah, note mai-ah siam lo pipi a kong dinna zong hong maisak unla, ka genkhelhte zong om tampi tak om kha inteh, om le zong hong maisak un ci inah hong thum masa ing. Tuni inah hih lai kitenna mopawi bawlna mipi zah hong pai kei leu cin kitenna zong a picing zo lo dan ding khat hong suak ahih man inah, hih banga thupina le vangliatna, nong uapnate uh hang inah hih bangin kitenna zong a picing zo hong suak ahih manin nuam mahmah ung. Topan nong itna, nong pahtawina uhte le nong uapna khempeuhte Topan thupha tampi tak hong buaksuk ta hen cih zong note ding hong ngetsak nuam lai ing. Tua hi inah ka genkhelh ka hawm ta zong tampi tak om do ko vel. Tua molak ni-a zong ci mai ning, kei lah ci mai ning. Numei khat hih cianga molakna zong kihel ngei khol lo. Inah pau dan ding zong thei peuhmah lo ve lah, ni taka sangpi ngen mah banga naupang hon teng hi lel inah pau masak dan ding zong siam loin dah peuhmah kikhinkhin inah. Ahi hang inntekte na thupi peuhmah, inntekte le hong huhsiate in zong huhna tawh hih bang na hoihtakin kitenna molaknate khawng zong nei thei inah tuni tak hun tung thei hi hang cih hong hilh nuam ing in. Tua ciang na dena sangi hong ngen mah bang inah ko pen ka pate uh pen sang inah hong ngen kim kei deuh inah ka pate uh unau nga pha inah pasal thum le numei nih hi inah ka nite uh bel a ta nei tek mah uh inah ahi hang sawtvei nungta lo hong sihsan mang ta inah ka ni Vung Dah Cing inah ta thum nei inah numei vive tapa zong nei lo lai. Ahi hang a tate zong tun si mang tan a ta a tute uh bel tawm om laite inah tua bang dan in ka ni Awi Dah Ciangin tapa khat bek nei in U Thang Ngaih Zam Tuithang khua a tua la U Thang Ngaih Zam zong thihsan khin ta inah ko pasal i ta teng pen ka pate hong sihsan mang hangin ah a tate a tute uh tuni in ah Pasian huhna tawh hih bangin ah om thei zel ka hih man lungdam peuhmah ung. Ka pa in ah ko unau pen, ka pate unau lak uah ka nite uh, ka nite thum uh pen a upa vive hi na nih un ah, tua ciang ka nite zom ah tua ka papi, ka pa En Kham Za Hen dira ngen hi in, tua ciang kei pa Cin Do Lian, tua ciang ka pa Hau tua Thawnpi pu hi in ah, Thawnpite unau, ka pa Hau in suan le khak, tu le tate, tanu tapa hong nei in ah Pasian huhna tawh amau zong kicing hi. Tua ciang ka papi tate zong amau suan le khakte hong nei in ah, tu in ah Dalkhai bang pen Nguitete khuapi ci leng kikhial kenteh, Nguite bekbek a kidim hi ta mai. Pasian huhna tawh Dalkhai a pan maw lamdang. Dalkhai ten thupha ngah peuhmah in, ta zong naupang si khawng om mel lo in, tun galkapte bangin Dalkhai khua naupang le ui tam pen na ci kei. Inn khat ah pen ta li le nga, guk le sagih a nei lo om lo mai a ve, tam peuhmah. Ko zong Dalkhai ka taisan sawt, sawt ta peuhmah in kum 50 dektak mah pha in ah, kum 40 le kum 7 bang pha hi ci ta ing. Ka genkhelh zong tam genkhelh kei ning in ah, ko zong tel nawn lo ve, ka u, ka naute, ka papi ta teng ciang bek thei lai in, a tate, a tute pan thei nawn lo lo ve. Tua bang ko zong ka taisan nau sawt ta ih ciangah, ahi hang ka papi suan le khakte hi maliah na na tam mahmah in ah, tua ciang ka pano suan le khakte zong na tam mahmah in ah, hih lai kong tun ciangah ka uhmawh lohpi teng in ah hong dawn in ah, hih lai-a ni nuam ci mai ni, hong phat mai ning in, ni nuam pen kicing mahmah, pil mahmah ci mai ni. A u le naute hong don siam mahmah in ah, hih i ni hi, na pi uh hi ci kei in ah, hong meihset pha mahmah in, ni nem tungah zong lungdam mahmah in. Tua ciang hih lai ka tapa, ka u tapa Lian Buai, Sia Lian Buai zong, a lawmnu Vungte khawng zong thusiam mahmah in, hong it mahmah in ah, Lian Buai zong hong support mahmah in ah, nuam mahmah ing cih, mipi tangtuam mahmah ing cih, hih lai kong tun ciang kisa thei mahmah ing, nuam mahmah ing cih, mipi tangtuam ing cih hong phawk nuam ing in. Tua ciang na a mipite zong hoih lua uh teh, na pawlpi mahmah uh zong Pasian thupha ngah hong sa mahmah ing, na kithutuak dan khawng uh kong et ciang pawlkhat zong hi lo lai. Hih lai-a kikhawmte bang pawl tampi na na hih tuak uh cin ah, na thu na late uh, na lasak dan khawng uh zong nuamsa mahmah ing, i nungah kong kikhop khawng bang zong. Tua bangin ah na kithutuaknate uh ka muh ciang tha ngah mahmah in ah, tua bangin ah siatni phatni ah zong na kinak uap mahmah ding un hong um pah ing. Tuni-in zong hih lai-ah kilang pah in ah nuam peuhmah ing. Thungen ding tampi tak nei ing. Na tung uah lungdam thu hong ko in, no kiangah Topa Pasian in hehpihna, Kha Siangtho tawh hong ompih in ah, hih bang ki-itna, kingaihnate bang neikhawm diamdiam in, ki-uap diamdiam, hih bangah na omna uh pen hong pakta in, hong phat, hong hanthawn phapha lai in, tunung ciang zong na hi zel un la, hih bangah u le naute, khua le tuite nong donna uh le nong itnate uh pen na siasa mahmah ing cih hong ngen lai mai ing in ah, i nunga ka thungen nop teng hong ngen masa mai ing ei. Tua hi in ah, tu-in ah, tuni takin ah i mopawi tungtangah mo zong mo hoih tak nei ka hih man, Luseite pau le phu lo mo nei ka hih man ah lungdam peuhmah ing. Sangsia bang hi mawk in ah, sangsia i cih pen maw, kei zong ka tate sangsia nih thum bangin sem in ah, a tawl dan uh, a ngim dan uh ken thei pha mahmah kei ve. Sangsiate tawl mahmah, nasemte sa tawl zaw, a lungsim uh la ngim, a tha uh la ngim. Tua hi in, hih lai Thawnpi bangin na zi a tawl mahmah dan ding na theih kul lai ve. Ka takpi. Amau sang naupang khempeuh pen a ta uh hi in maw, hoih taka a kep uh, a siamsak uh, a lai siamsak uh kul si, a ngamtat uh a hoihsak uh kul si. Tua banga a tavuan uh a ngol mahmah in. Tua cianga sangsia sem thei dinga zong hoih taka, nakpi taka, tawl taka sang a na kah hi uh hi na. Sang a kahna uh a lawhcinna pana sang sia khawng sem thei pan bek uh hi in, thu neu lo ahi ve. Tua hi na lungdam huai sa peuhmah ing. Aman zong innsung zong hih banga a sang naupangte kep mah bang nu le pa, u le naute zong hong keptohsak dingin lamen mahmah ing na, thupha ngahna thu hong puak mo ahi ding zong lamen mahmah ing. Tua hi na a nu le a pate, a u le naute tungah zong hih banga deihsak, kong ngetnate uh nong piakte uh zong lungdam mahmah ung cih hong hilh phapha nuam lai ing. Tua ciangin ah hih ka naupa tapa, Lianno tapa Thawnpi zong hih banga zi hoih zonna tang, zonna mel a na theih nuam mahmah ing. Pasian in a lungsim sungah pilna pia hi inteh cih khawng ngaihsun kei ing, kampha sa mahmah ing. Tua hi na, den in ah, sang in ah, hong meihsetna zong kuamah meihset kim loh hau lua in ah maw. I ci mai ning, a bek a hih kim theih zong hi ken, tu in ah monu le mopa om hi ciang mopa lam pan a ken thu hong nei mai ning ei. Mopa lam a hong uap teng khempeuh hong ding mai sin vua le. Hehpihna tawh. Mopa lam pan hong uap teng. Lungdam peuhmah ei. I kimel theihna tuam ding ka cihna hi. Tua ciang monu lam pan hong uap khempeuhte zong hong dinsak mai vua le hehpihna tawh. Halleluiah. Topan thupha tampi tak pia hen aw. Tua hi na, kei zong hih lai-ah na mai vuah bang hong dingin tuni takin zong i nung kikhopna zong ka tapa Lian Bawi in hong deihsak mahmah in ah, hi na thu zong bangmah ngen thei lo pipi in ah hong dingin ah, tuni takin zong ka ngen siam ta kei zong a ni om sun pen suak kaih ta cia kong dinna, kong ngen dingah ka kilawm, a kilawm pipi kong ngen loh khaknate zong tampi tak om inteh. Ka ngen loh pi ding ka ngen khak zong om kha inteh, tuate khong om khempeuh zong hong maisak dingin Topa Jesu min suangin hong thum ing. Topa na bek pun thupha hong pia ta hen. Ngen nop tampi nusia in khawl mai ni. Om nawn kei a leh kicing takin ah inntek thugenna suakta takin ah nei ziahziah a tate Topan thupha hong piaksak hen. Nuamsa mahmah maw, Khang Hei Kim Vung na manawh ding bel lawphuai mate. Ziahziah, puak ziahziah dih hi mai ahi ve. Inntek thugenpa le Thawnpi a unau ahih dan a nui uh pan kibang lian ahi ve maw. Hong nak nuih lai leh eu semsem dih hi lai e. In ko tua na tel mahmah in ah, lawphuai mahmah. Monu zong tuni tentan kah le tentan zawh thawh mawk in ah, mailam a tentan kahte a zang siam dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdampih mahmah hang ei. Tu in ah a dang, i pai ma in ah tua a lawmte tung panin mah tawh hih tengah hong suak thei kei lian ven ci-in ah liah kha in ah, amau kiginsa ahih manin ah honsak veve nin maw, Sencil lawm i tia, a voice ngaihsak mai un la hih, TV panin a kian thei in ci-in ah, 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 panin a kian thei in ci-in ah. A hong bawlsak lai vo, a hong bawlsak lai vo. Tuni a hih tengah thugen teng in ah, biakinn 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 thugen teng in ah. Hangah buai siang e le, hangah buai siang e le, hangah buai. Hello. Tuni a, TV sung a thu hong gen ding teng in ah, biakinn sung, biakinn zepna teng mah tawh amau lawmta teng in ah hong na piaksak ding uh hi ci in ah, monu le mopan sum na piak khit uh leh zong amau kiangah a kisam zahzah na ngen lel un cih khat a kivaikha nuam hang ei. In ah amau pen tua gen ding teng pen a neu tung uh a kipan a a kikhawl, a diakin a Sunday school biakinn pan a a khangkhawm teng maw. In ah, tu dong a a kizom lai uh hi in, group zong nei in ah, USA pawlkhat a om, tua ciangin ah Australia pawlkhat zong a om, in Malaysia a tamzaw om lai ci hi in ah, pawi khat peuhpeuh, vai khat peuhpeuh om tak ciang a, tu dong a kimu khawm lai, vaihawm khawm lai maw. I biakinn sung zepna sum a bei teng zong amau teng in ah hong siksak uh hi cih zong gen nuam lai hang ei. A lem nai dia, lem nai dia, lem nai. Maw, lungdampih mahmah ing ei. Ken ka gen ding bangmah om tuan lo, ya. Kimvung in ah hong gen masak a, ken lungdampih bel lungdampih na maw, a hiang ka lungsim ah bang a le hih nung khem maw le ci um zo lo e. A hiang a tua pre-wedding photo a kizaih uh ciang a, ka Facebook teng a dim ahih ciang a, I was like, ehe, takpi maw ci na. Ka lungdamna na khang semsem e. I mailam hun ah maw, tua na ki-it na kingaihnate uh khahsuah lo a, na mate uh na nawt zawh nading uh maw, Pasian in thupha hong pia hen. Kei gen ding tua teng. Bye bye. Congratulations on your wedding. Wish you all the best. May God bless you, your future family, and your future journey. Congratulations, Kimvung. Hong lungdampih mahmah ung ei. Pasian in innkuan nuam khat kitul dingin hong siam hen aw, and we miss you so much. Congratulations. Hello, Kimvung. Na lawm Thianping. Hiah Australia lam panin ah, na kiten ding hun ka theih ciangin ah hong lungdampih mahmah ing mate. Kei na leng zong surprise mahmah mate, ngaihsun ding hi leng. Sunday School i kahkhopna hunte pen a pei hi ziau hi manin mate, lawmte tawh i kikholhkhopna ahi ta leh zong, zanhak thunget i neihnate ahi ta leh zong mate, hun tuamtuamte, ya, velocity khawng i lawmte tawh paikhopna, an nekkhopna ahi ta leh zong mate, tua dan hunte pen hong pei ziau hi manin ah, ngaihsun ding hi leng tua hun dan hunte pen phawk mahmah ing mate. Nang le na lawmpa pumkhat na suah theih nadingin ah Pasian in thupha hong piaksak ngiat hen mate. Online pan zongin ah, live khah ciangin ah hong en ngiat ding, hong support ngiat ding mate. Ngaklah mahmah ing mate, no gel na kiten theih nading. Kei zong Australia lam panin ah Malaysia hong pai kik nuam mahmah mate. Hih dan a na special day a na kiten ding ni a, a hun ni khawng mah hong tung thei leng ci-in ah ngaihsunna ka neih ahi hang vai tuamtuamte tawh hong pai thei lo ka hih manin ah hong telsiam in, hong lungdampih ngiat mate. Pasian in nang le na pasal a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Hi. Hello, Kimvung, hong lungdampih mahmah ung ei. Nang a ding Topa in ah hih dan lampi thakte hong bawlsak, tu nang a kalsuan ding hi ta. Topa in hong ompih ta hen aw maw. Ko Sentia Group sungah zong lawm hoih pen, lawm bek hi lo, u dan a hong om ahih manin ah ko zong angtang mahmah ung ei. Thu tampi na sinkhia ung ei nang tung pan zong maw. Nong hilhnate, nong ompihnate, nang nong deihsaknate, itnate tawh nong lakkhiatna lawmta bek hi lo in ah, lawmta sangin a manpha zaw sanggam dan nong om manin ah lungdam mahmah ung ei. Bangbang bangbang piang ta leh zong Topa in na nasepna na bawlnate ah hong mapaisak inla, na innkuan thak sitset ahihna zong Topa in amah i vantungmi Kha Siangthote tawh hong dim ta hen aw maw. Hong lungdampih mahmah ung ei, Kimvung. Aw, Nu Kim and Pa Thawn. Okay, hong lungdampih mahmah ung ei. Bye bye. Lungdampih mahmah ing ei, Kimvung. Amah tawh na kingaihna kum tampipi sungah haksatna om khawm hi mah ta se leh na nih vua thuak khawm tentan a, hih ciang dong hong tung thei pen, hih ciang dong hong tung thei ahih manin ah lungdam. Tua bek tham lo, tua ciang bek hi lo, na sam uh a kang dong kilem kik suak in ah Sian in hong siam hen. Tua bek tham lo, suan le khak tampipi na neih nadingin zong Sian in thupha hong pia inla hong siam ta hen. Hong lungdampih mahmah ing ei. Kimvung, nang pen hi leh maw, keimah muhna bang hi leh, hi leh na, Sentia lawm mitte bang vak khawm bang hi leh kha vei ciang a, kei bang, hi leh na, kuamah tawh ka kihopih nop loh ni khawng zong tam e, a hiang a, hih dan hun khawng ciang a bang nang bang ka kiang hong pai in ah hong hopih cih dan khawng hong thapia cih khawng bang maw, tua nang hi in ah hong telsiam mahmah, tua ciang a zong u dinmun khat ah zong hong dingpih ahih manin ah zong lungdam mahmah. Hello, Pa Thawnpi le Nu Kimvung, Topa in nupa hoih innkuan nuam hong hisak hen la, Pa Thawnpi in zong ka lawm uh Kim Vung maw, ko Sensil ten ka it ka ngaihna sangin ah hong ngaihsak zaw, hong ngaihsak zaw inla, Topan tu le ta tampi a tawi dingin hong siam ngiat ta hen. Thupha ko lawm ta teng un hong pai ung ei. Hello, Thawnpi le Kim Vung. Congratulations. Topa in mailam ah innkuan sung uah thupha hong pia lai ngiat ta hen. Hello. Hong lungdampi mai ngei sanggam. Ina pasal nei ding ci hong gen ciangin a mata, i mitkha ah i neu lai khawng i kithuahthuahnate, ei sungin a i paukhopnate pen ka mitkha ah hong om ei maw. Hi na, ei teng lakah pasal nei ding ci khawng hong om tak ciangin a, kahtha hong suak. Ina bangbang ei sungin a mata hong lungdampi mai ngei. Ina nupa hoih innkuan nuam ahi dingin a thupha hong pia hen la, tanu tapa a mel hoih mahte zong a nei ding zong thupha hong pia hen ci. Thupha hong pia ing ei, lungdam. Congratulations nia. Topa in innkuan nuam hong pia. Lungdampi mahmah ing ei. Hi, Kim Vung le Thawnpi maw? Amau teng kim thei lo ahih manin maw, video clip khat hong bawl a, tua lungdampihna uh a genna uh hi cih tua gen nuam hang ei. Tu-in ah i hunte a banah pai ni in ah, Dalkhai khua kipawlna panin ah lungdampihna la tua ngai ding hang a, tua khit tak ciangin ah ZCA pawlpi panin ah lungdampihna la pawl tua om zahzah in ah sakhawm in ah kinei khawm ding a, tua ngaikhawm suak ding a, tua khit ciangin ah siapa in ah hun zawhna, lungdam kohna le thupha piakna hong neihsak in ah, tua teng i zawh tak ciangin innkuan kit leng cih i vekpi in ah dingto in ah lungdam takin ah la i sakhawm ding a, tua hun sung tengin ah siapa ahi zongin ah, mote ahi zongin ah pulpit tung panin ah kumkhia in ah, biakinn pualam ah amau pusuahna hong neihsak ding uh hi. Tua teng i zawh ciangin ah Siamah Cingnu in ah aman ankuang a dingin ah lungdam kohna hong neihsak ding hi cih i hunte a cian lai teng tua bangin ah a zangkhawm to hi lai ding hi hang. Tu-in ah Dalkhai khua kipawlna panin ah lungdampihna la pawl a ngai hi ni. Khutbetna tawh muak khawm ni. Pawlpi pan a om thei teng pai vo le, ZCA pawlpi panin ah mopawi sim a om thei khempeuh a mai-ah pai unla lungdampihna la sa ziahziah ni ei. Pai vo. I la pen i ngah mahmah sa khat maw, a hoih mahmah. I khialh vet loh ding khat sa ni ei, pai vo. La thak khawng sa sese leng kibuai gawp zelin maw. Ina, hoih mahmah ding, ngah mahmah ding. Pai ziahziah vo. Pasian tawh tongciamsa nih ngel mu bang kingaihna phu bangin kho den hen ci-in ah, i thupha paina la i sakna lungdampihna amah bangin ah, nupate a dingin ah a itna uh a kip semsemna uh thupha a ngahna uh Topa'n ngisak ngiat ta hen. Khua kipawlna pan ahi zongin ah, pawlpi pan ahi zongin ah, lungdampihna langsate tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Zing ciangin ah zong pawlpi in ah mopawi nei lai i hih manin ah, nai 3 mah hi a sia. Nai 3 in ah hun kipan ding ahih manin ah mopawi om lai hi. Tukal sung bekbek Topa thupha tawh mopawi zing ciangah pen a thum veina ding hi ta maw taw. Tua ahih manin ah pawlpi mite hong sam uh ahih manin ah, hih tengah hong pai khempeuh mah zong zing ciangin ah hun ngah peuhmah, a lungdamte lungdampi in ah mopawi ah i uap nading, i paikim nadingin ah zong Jesu min tawh a kizawn phapha lai hi hang ei. Topa thupha tawh a kiteng hong tam semsem in ah, tukum sung bekbek zong sawmna bang hi ta maw taw. I nausuak zong tam, mopawi zong tam, lungdamna vive ahih manin ah Topa'n i pawlpi thupha hong pia hi. Lungdam mahmah hi hang. Tu-in ah i hunte a manto lamta i hih manin ah, dengin ah i mangngilh khat om in ah, i pau a theih vet loh hang uh a lungduai taka a om ngeungeu, Teacher Mary Shin te, Pastor Paul te maw taw, amau mopawi sim a hong pai uh in ah lungdam mahmah in, hehpihna tawh ding hen la. Teacher Mary Shin ahi zongin ah, Pastor Paul ahi zongin ah, khutbetna tawh muaksak dih vo. Nakpi takin ah lungdam. God bless you. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah, amau pen missionary in ah hih Malaysia om hi in ah, a diakin ah hih sang in ah zong maw taw kizom in ah, i sang in ah bang ahih leh pen, Lai Siangtho tawh kisai maw, in tua lam tawh kisai tavuan hong laksak in ah, naupangte Topa kammal hong hilhsak in, huhna a kisam bangbang zong huhsak zel in ah, a nupa uh in ah, siamahnu zong kum 60 pha khin ta maw, 67 bang a pha khin in ah, siapa pen amah kum tam zaw lai. A nupa uh ah hih tengah missionary nasem ngiat a om uh in ah, tuni mopawi hong kihel theihnate uh hangin ah zong nakpi takin ah lungdam hang. A ministry uh ahi zongin ah, a mabante uh ah Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Bang hangah ei pau hong gen ziau ka hiam cih leh, Mangpau pau ding ka cih pian in, ei tawh i kizopna tam ta ciang amau thei lel ahi ve. Tua ka gen teng amau thei hi ziau. Tua hi in ah, tua hangah Mangpau a zang nawn kei mai hang ei guai. Tua hi in ah, hih hunte a zo to ta ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in ah, i vekpi in ah dingto khawm in ah, siapa in ah thupha piakna hun zawhna hong neihsak hen la, tua khit tak ciangin ah phatna la innkuan kit leng cihsak khawm in ah dingto ni ei guai, i vekpi in maw. I hunte man ta, i tutnop lai hang, i tutnop lai hangin ah hunte man ta ei. Tua hi in ah, tua la sa ding, tua sungin ah siate in ah pusuahna hong nei dingin ah, tua khit tak ciangin ah, an nek lam a makaite in hehpihna tawh an nek dan ding zong a gen dingin ah na kiginsak pah un la maw. Sia siam ah a om thei peuhmah in ah than nihna ah, mi zong kitam ahih manin maw, than nihna ah sia siam ah a om thei khempeuh le nu le pa a om thei khempeuhte, sanggamte, pi le pute ahi zongin ah inn tungah an ne khawm ding hi hang cih tua zong kigen nuam hang ei. Ding ciangin ah a dang teng a kisam teng bel in ah amau makaite in hong gen lai un cin maw. Tua teng ci ni in ah siapa tungah i hunte apna nei ni. Lungdam kohna nei ni le. I na sang pen tawh hong it Topa, tuni in ah Tang Nang Thawn Kim le Lia Niang Kim Vungte Khristian ngeina tawh pumkhat suahna kitenna hun manpha mahmah sungah a kipat a laizang a tawptan kote tawh hong omkhawm in ah a lungkimhuai pen dingin ah hong zawhpih Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Tuni a hong paikhawm a kibat tawl mimal khat kimte tungah Topa, hih mopawi hangin ah Topa Pasian, a sum a bai khempeuhte tawh nangma kiang pan ah hong pai kha, lungsim, taksa, pumpi ah na hehpihna thupha hong kicingsak ta in. Tuni pumkhat suahna Tang Nang Thawn Kim le Lia Niang Kim Vungte nupa ahi zongin ah mopawi hong sim hong pai mimal khat kim eite khempeuh, innkuan, i bangkua, i nupa ciat ah nupa hoih, innkuan nuam, Pasian minthanna a kilangsak mimal khat kim i suah kim ciat theih nadingin ah i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna tonpih ompihna thupha in ah ei teng khempeuh tuah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. I kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it leng, awging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng, lungnopna le kicinna, na le kicinna, kiheina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Bukno khat sung zong nuamna, sung zong nuamna, innkuan ki-it leng. Huatna enna om lohna, na om lohna, innkuan ki-it. I paina tengah nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, takna, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih in, dampi, innkuan ki-it leng. Leitung teng ki-itna ding, itna dim, innkuan ki-it leng. Lui ging bek zong la ngaihpih, vandum bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih in, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Nek le dawn a ding lungdam kohna nei ni. Nungta vanglian Pasian Topa, tuni-in ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. Pawlpi sungah nong piak khangnote lak panin ah Thawnpi le Kimvungte ki-it kingaihnate nangman hong thukimpih in ah, nu le pate phalna le Topa nangma mai, mipite mai-ah tuni-in ah siangtho kitenna neihnate sungah hun khempeuh a pan a laizang a tawp dong Topa nangman nong gualzawhpih khit ciangin ah, amaute tung panin ah hong luangkhia ding nek le dawnte hangin ah zong nang tungah lungdam kong ko uh hi. A piakhia na tate mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta inlan, a gim a tawlte Topa nangman tawldamna hong piaksak ngiat ta in. A nekdawnte adingin a cidamna ankuang suaksak ngiat ta in ci-in ah Jesu min tawh lungdam ko-in ka nek ka dawn uh hi. Amen. Lungdam a ngei leh.